Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana. Muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji macceramah. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2, kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka. Iya tu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud, nasaba bedana maulid sibawa maulud, iya ko maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iya ko maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisalah. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Ah, iyo pidi ko kampotta ya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Naseni terlambat. Ah, makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellung puleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. Ah, 12 Rabiul Awal pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyana tu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasa najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, Iyana engka tau mappuasangngi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tapuasa, berarti taccoeri Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso jajiangenna. Nah, makkiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e, degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Igu ipake guna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iya ko HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib, narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya hukum itu fungsinna. Tapi ya ko ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP nalai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi ya ko napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi ya ko ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi ya ko ipake buka puasa, ipake berbuka puasa, sunnah. Tapi ya ko ipake minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, pada maulid e. Iya ko mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Makkiro. Yang kedua, iya ko mallagaini te anre, nah, itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de na maulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to na hadir okkoe. Degaga. Pa de na lao mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de na maulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu mato asenna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Nah, makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tegere. Tenna malasa uluki. Nah, semua di mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan 10 itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting usampaikan. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengna teman-teman, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Nah, kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu patareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki ko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okoki ulama pahakeka e makkutana. Padami ko to malasa, yako jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de nulle runtu itu. Nasaba iyako khusyuk berkaitan kalbu, iyako sah atau tidak lahiriah asenna. Nah, mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iyako engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de nakedo timunna. Tatu tau massempajang, Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iyako to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lilla nasaba leppaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pengkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkoparo. Jadi iyako engka tau massempajang na de nakedo timunna, makkeda to pandita pappikie, batali sempajanna. Gitu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-saui do cilitta minatimu temmangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Iyako malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya tu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engka niase. Makaceppa. Iya tu bere sellengnge, iyako mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, tala yolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. Depa nalo kiri pu imang, nasalaini onronna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie, de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapang pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal sholatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapana makkunrai matempele okko yolo sadanna. Supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampani pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai ulunna aurat. Kapang pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De to nawedding nasujuki sali sapana. Yako nasujuki sali sapana, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang tidak tahu. Tapi ini sama namokko, nah. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena. Sali sapa? Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud ke sena mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nuru Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro yasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang, tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, alako wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars siala nappa icemmeangeng Nabitta, nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala iya asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala iya asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pak, itu poda siki asenna magampang ladde teruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta itu lari menre, de nalari nau tanah. Itu lari menre ni lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi ko musalla ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de, nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle talao umrah atau lao Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokko ro sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasengengngi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Maraji-raji miala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa laba. Itu agak lama prosesnya. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Kan begitu. Jadi, kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko rokoi simbol huruf ha, ya ko sujui simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Maka jani Ahmad. Nah. Turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Ya, misalnya. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng nengka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko, makkedaki mate. Ulama wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah, itu hidup. Ya, kita sakamai makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siwe siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta nasuroka mappagguru. Siddi papesenna. Iya ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat dia buka di malam hari, tengah benni namoto buka kittana nasaba de isseng baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, bawani, naseppikko ni caraku mappaggurungi punna de bisa baca, nasaba bawa moi. Nabawa iyamiro nappasengeng, iya ko lettu ko matu koro, setiap melo ko mappengajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabuka kittae, engka toni gurutta tudang oki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko niro jolo, tutu'ni. Iyanaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo pui di lao massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting padue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, koro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lo kiburue nagorai tau mate naseng, "Oh, nda upe, engka napong he." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusana iya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki burukna. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, silodongengi, ko pura lilodongengi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko tomatewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'ban nappa makai ke botting. Eh, gapaga? Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban, engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda nanigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae putih, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, besok tanai gurutta, makkedaka, macapa to te koro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkeda gurutta hena, iya tu ko ramalangi jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau muberhubungan, sipaccingakko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Maliweng ni. Ndak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Itu gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko apa cedde. Pura mabbissa lima, atoddokanni pajjello ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusu e, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde, nappa minung. Magai? Ya ko engka tau mamalkang iya tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makaleleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Yaitu pabburana arak itu. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan ini mau 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De na matanre ongkosona pajje, ya telli si bukku salama ni. Na mega ada ongkosona. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi lawi, "Eh, Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De mulle Ibrahim." Nasadde, "Ya ku idi Puang makkelori, Puang kelori pasti jodding." Makkeda Puang Allah Taala napodangi malaika, "Tama ko malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tamai malaika, nalengngi Nabi Ibrahim, nappai suro maddemperengngi lao ko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Itu pajjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. De nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Maka sempollina. Maka sempo. Iya, telli 10 sabbu de na tapurai nasiulang. Pabbura kami na marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantung, na ini tu pajjewe. Napau metto makkeda de mucincing jantungku mate, salamang kamu papejje. Itu tu batin, itu barakatna gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itu yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iya tu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mininung, itu berhenti tu. Makanya itu daya, de nabalu ni cani, nako 5 taung ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya nabaruba na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengngo. Memang, tapi itu obat. Iya namaresapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyanatu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran, padahal cani isena. Makkeda pekko carana, na langsung tadde takko iko pura naseppung ero pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasi tau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro caninna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yo putidi cani baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu. Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai, pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh. Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Jadi itu nampai makkeda aja mubere sellengi Nabitta ko de nahadere. Pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan supaya tapahangi. Iya tu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat ya tu. Kayoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala yoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere i Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin. Kan begitu? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Iya ko iya tu ibaca, tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu appalanna pada ko to siolong Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, kenro ko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina. Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Gitu. Cuma mega mi tena baca batar, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, beh, mappasiterru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas lah de lokoro. Nanti dia selesai pembahasan. Sitengnga janna maccarama. Sitengana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Kemudian, makkedaka onna, kiringengi jolo bere selleng Nabitta. Nappa ikiringeng salawat. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gai tabaca iyaro, ko meki hadere, ko hadere Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka. Iyanatu ampai ko to me matinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu, aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilaka itu." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng mage daku na de na iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajengngi narekko de nengka molli. Pada ko Pak Bupati, aja tatajengngi engka hadir ko de tundangi. Jaji olli Nabitta ko meko matinro, ko meko mannippi siruntu. Naiya Nabitta tu nangkalinga langsung ko molli. Jadi setiap melo ko matinro ajjenne ko sempurna, nappa ko liu, nappa mubaca paddoangengnge, kiringangi bere selleng Nabitta, nappa mukiringang salawa, nappa mupodang, "Ya Rasulullah, datanglah engkau." Surona Puang Allah Ta'ala, macinna ladde'ka siruntu idi ya Rasulullah. Namo cicemmi tappa ko siruntu muki ya Rasulullah. Minta, pasti Nabi akan datang. Nasaba mundang memangngi. Iya miko de nengka mundangi Nabitta, aja mutajengngi. Namu iya mita ala genna toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak. Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa idi meni bahasakan ko meki matinro. Bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, ipake ya. Ko engka gaga makkeda de nenrulle menghindar, de nagaga wedding yonroi lesse, terdesak ni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? De ulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu. Jadi tadinya Allahumma salli. Langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. Jadi apa ni apalah? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu. Salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang, "Ulang dulu ceramahta yang di sana," itu saya nggak tahu. Saya nggak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya nggak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Tapi cuma tawakal aja Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang, ya ini rupa letukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau ditaplai sabar lagi. Makanya, ko pura tabbere sellengi Nabitta, nappa takiringeng salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iyaro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaikat dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kaciceng 10 rewe. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iya ko makkedai malaika'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iya dampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika'e tuli natajang memang to tu. Natajangngi massidekka nillau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika'e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengnge mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iya lapangellie, ilegga iyokorna moli massabbumi ni assidekkang. Ititip yoko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi molengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa papassalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidekangngi. Iyopi dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iyatu ampai Nabi Ibrahim, de nanre anrewe ko ipalennakeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang. Maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktikan Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari, 40 malam de natattunu. Padahal tama ko apie, magai, sipa'nami apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Ah, iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro waramparangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iya ko massui maka de mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sekka palla satu. Magi nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tebani. Aja je temabela, mana dasar, engka ka pappelo okkoe. Maega. Iya ko mappelo ita natunu mana ka pelona. De. Iya namelo nadapi timunna, nabenni. Apa nanre api timunna ko natunu manengi. Waramparatta aja tanre manengi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Itu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe na ti okko limae abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunu ko. Engka ka pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Salah anre. Sininna engka maneng tu sekke'na, balewe bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaselang. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makuraga. Magai, Puang Allah Ta'ala jellokangi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pa wale okko mai? Maega? Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkoso'na ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ka bolana. Na de nengka nabbangung bola wale e. Magai? Nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tabahani. Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulani matae ko engka tama, kasi atu maccari-paripa. Tapi ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah. Iya tu tau madeceng. Namakiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau, iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iyatu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 esso massidekka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bola, kanja paiyanu pada 5 taungngi lopero. Itu. Inatu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawano. Taddetu. Apa iyatu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke caca toi. Asa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan. Makanya iya ko meki angga tau deceng abessaki. Iyanatu ampai caleg e magala mabbage-bage. Itu ka caleg okkoe. De'na marigaga. Idi caleg e ko Jumai loki sappa tau kasi-asi pitu, haddese ero. Loki sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadangka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyanatu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, mettani purana botting na dena memiliki keturunan, suro sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo caleg, iyami nasala ko tabawangngi golla kessi, tabawangngi werre, nappaki makkeda engka nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidekka siba passogo. Iya ko yalengngi nappa isuro patoddo, atau ipodangngi makkeda ide walekko ko dena iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iyami ko makkeda engka passidekkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja natapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu tau kasi-asi pitu tarennuang toddoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro naibukkareng atinna tauwe na wedding idi nacoblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan. Nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. Penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi de namadosa. Iya, de tu, de. Ko engka passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. De namadosa itu. Talai de to tamadosa. Iya, de tamadosa. Tau sogo massogo, de namadosa. Jadi ko engka ustaz makkeda madosa, ide. De namadosa, makkedami haddese ar-rasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai naraka, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. De namapaccing anu harangnge tamako watakkalemu ko de nako api naraka curu. Iyanatu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa, padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Padahal iko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takkarebiang de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, deni natama. Iya, kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi, iya ko de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro. Iya tosi ko massempajang de nengka nassumbang, tama tapi de nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangung potensinna supaya magampangi tama suruga. Gampangi engka umrotta. Amakkiro. Engka apa tu tau mata tadi. Nengka si panitia naseng kasihan. De mangingi. Tapi de to gaga ko de gaga. Dega mengaku. Kemudian iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge de gaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iya ko Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji disuruhangi, de disuruh umrah. Tapi Nabitta ni lawi, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iya ko haji mi banna lao, cijam itu sitaung. Namaponco mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato millaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya itu nametta muparessa. Iya. Tapi iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de napaja minung. Tapi iya ko paboto i 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napagenne Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja pada-pada amala'e. Iya ko dosa ciddina, iya topa puang tauki, narekko de natoba. Nah, makkitu. Jaji ampai makkeda, macilaka tongengngi ko de tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo de tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, salama ko. Makkeda magi na kemudian salama tu tuli boto mo pati. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mo tu serae. Mereka juga. Namakkiro, namakkedani nigi-nigi matanai dosana naiya decenna, macilakai. Iyako matanai decenna naiya jana, salama'i. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosako. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbang. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa naraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makkukkoe cedde, naraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iyako Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Puanna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellungngi ero syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iyatu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iyako makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkeda Nabitta, ummakku Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyako ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu barakatnya. Iya ko de mopa tulle iya ko makkunru tongeng. Kada wae, de apa gitu sempat masalawat, Ustaz, maka reppa. Namo aja itu mak bisa pernah kita salawat gitu. Cuma iya tu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nuru Muhammad, makkeda idi salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde mahalul qiyam, iya tibaca sallallahu ala Muhammad. Muhammad. Magi na de to makkeda Allahumma salli. Iyaro sallallahu fi'il madi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Timunri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nurul Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi yolo. Iyanatu tu binasappa te, aga nuna Nurul Muhammad, itu semua bicara. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna taccori, insya Allah. Kemana pamase talolong. Taccori, kenroki carana matinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup, pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mako ko jokkai. Apa tu tau ko jokkai namo sepingi ni tau tu? Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak. Bapak tasila-sila, samanna lena punna kampung. Aja. Na cecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ita na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borroi tu de nang. Iyana tu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tettakko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, sebagai pasalaku kasi kota dampangi nyatamu. Napuji Puang Allah Ta'ala tau maketu. Apa angkana itu biasa dosa langganan. Iya, purani natobakeng, najamasi. Udah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja, mana nasi tu? Ah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De nacita mitobat. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Kega sempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang massara. Jadi kenro-kenroki lao tettaki menuju ke sholat. Iya ko mate okko pallawangengnge namateiki anuju sempajang. Maka apa tega tau iya napura mabbere selleng leppani, nasiagami menne massempajang ko, na 5 mi atu menne, usukna 3 menne, maggosip sitengnga jam, bangkerro ko tu. Nama-nama ini gare. Iyanaro nangka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupa, nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, yako leppa yako pasisumpuni sija. Jadi yako mate ko pallawangenna, namatei ko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyanaro riaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang, de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge tau. Tapahami? Iya ko de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi, namu iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Taruh sandal aku, sandal baru aku, alhamdulillah. Ketemu baru tuh perut yang nanti dia dapat malik yang kita benci kalau mau baru perut we. Mana pernah tau massempajang makoni ngerang mana? Pernah massempajang iya. Ah, dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iya ko itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iya ko iya ni ro melo mupake mangolo cedde ladde mi tu. Makanya aja mupaleppai, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda, iya musuju paccappureng, attokang niati untuk massempajang pada berikutnya. Iyanatu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namoko kita si e mate, na mate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, engka to konro tinrona mate, tapi mate sahid, karena iyatu napake. Tapahami? Ya ko demo pa tapahami makkunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Tega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyanatu ampai ko ibissai mai to mabbismillah, iya ko to makkalimomo ilauni, eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge. Makkalimomo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Ya ko makkalima mosiki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa ko lokoi timuku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iya ko mabbissaki yang kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura ita. Iyanaro riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo batal jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, wajulu mata, engka tu masa sessa aja pura-pura pulung, ya, anu tu, lebih tu mata, oh, deh. Mana engka? Tapahani? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji Puang limakku lima, tarima kita catatan amalku mate ku semua. Namakiro. Illau. Ko ibaca ni majjulu mata kitu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, ko millau na. Iya mana tu pikirangngi ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyana tu ampe makkeda tu jenne, de nabbissa, mappepaccing. Tapahani? Alhamdulillah. Sijatona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajabbu ko sijangi, nama peddi bagi ku sijangi. Iya. Kemudian, ya ko degaga tulle mala cara matu mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo walengngi. Nomoro siddi, ya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ko Puang Allah Ta'ala lino lettu sulumongngi. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, ya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, ku imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia roko. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna tai monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja, cakkaruddu nita tulang kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak materru. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselle ta yang kemasinga, na tuli de waja, padahal maka mau jadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Ada jatuh gaga, ada gaga, ada gaga. Tidak melo mengaku. Iya. Jadi si salah itu tuh Pak Lurah tau kasi-asi, siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Aja tu makai ko makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya, tau perri ni, ternyata kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu ternyata kasi-asi. Madarekeng. Iya. Madari itu engka tau makkeda na makamuji, gaga na yang maji na katarima bantuan. Ternyata itu kasi-asi tau perri. Bettuanna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuanna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, depa nulle kali tau kasi-asi. Nasaba 50% waramparanna tau kasi-asi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Sama kiro. Iko tau kasi-asi tadina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi yang tadina 1 miliar, siaga nabbere napodi 50%, 500 pa juta. Nama-nama ini kan? Iya natu nakkeda Nabitta, iya tu tau kasi-asi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde mi lita nabbereng, tapi matanre nilainna. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko ini tau sogi e, ko engka dita 1 miliar, na 10 sebbu dina tau kasi-asi, nassumbangeng 5 sebbu, iya ko meki kalai, enneng paratuna juta tassumbangeng, nappa wedding takala. Engka tau sogi mulle mola iye. Marenna. Mapeddisi. Asal 500 hati, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, 1%, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyana tu nakkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Bettuanganna, he, ko kasi-asi ko, assidakka memang no. Nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tataja ni, aleta sogi apa mega nilainna tu. Makalawa to nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5.000 mabbereng, aga na je nasa tau e taro mabbereng maneng. Oh, 100%. Tena le tasoki kale tu mapeddi isi ko iya minakala. 3 miliar dina ko rekening passu maneng itu 3 miliar massu maneng nappa wedding pada tapacessi. Tena ullei. Iyana tu nakkeda tau panrita, akko ragai memang ni massidakkai ri wettu kasiasimmu, nasaba iya ko sogi do de namulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tatajeng aleta makkeda engka otoku nappa ka melo sukkuru ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, sukkuru ni. Apa namo de ga oto tutu mato, ada mo de ga motor tutu mato. Jadi ko dena to manre to, minum to mate na. Jadi aja tatajeng engka oto tamasa engka oto tanapa miti sukkuru. Iya tanre na tainu na sukkuru ni. Nasaba tuoni tu. Namake ka tau sogi pa mappulo to, namadatu to, na cia tama, anre ku battana lai sonti ni pole banre ni patama. Mega gangkanna, na mega gangkanna jantangan Rolex ko to na kanna sero, ka gangkanna. Mega ga, namo 500 juta jantangan mo ko na kanna ko sero, de mulai mitai, ko lima ko ni mo, mega. Namai ga. Mega ga, Pak. Saya itu sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Ini dikte, aleta tu. Padahal kok nggak tahu majau, ini nggak tahu majau tu. Salah itu. Nama kali Puang Allah, ada ko maja, itu akan jako. Masa dia maccuri tau maja? Berarti ya kehidupan itu tau dikte ki. Na Puang Allah Ta'ala suruh kita kanja. Ko dia ko maja itu aja mubah-ubah iko. Tuli nasaba perintah na Puang Allah Ta'ala minta aja namu itu ya, jadi masalah. Iyana tu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao riko. Iyana ka tau maseke abasako. Iya, yopi di ko ka tau maseke tau makanya caka perang, perang tau. Siselle moto aja la yolo, maseke memang ni. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng asenna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena mabessa to tapasiwala ni asenna. Pada-padani, tapi iya ko maseke tena mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya talue de ta antari. Jadi makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte, ikeka pintu suruga meto lattama. Untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanan lo ko lakkaitta, namo de namelo takabitui, de toga kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai maka sekke, maka bini lakkaina, awe. Aja ke masekke. Magai, nappasang guruku, saya mursyid kami di tarekat. Aga nasa? Iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasangngi lokko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui tu dalle'na ku Puang Allah Ta'ala. Padisengngi itu. Karena aku ya. Ya. Betulnya, Bu. Tanya toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine aku tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tu tutungan. Sebaliknya, ya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa dipakai. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa Ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya kalau massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya pita tu, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi, nasaba ipabbarakka ni matti karena memuliakan. Iyanatu ampai Ogie, bainena tu napala yolo menre Makka, nappa ale suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa iya ko pole di Makka bainena, menre to di Makka lakkai. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, pitai, iya tu najamai de gaga makkasi. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka e Puang Allah Ta'ala, tapi iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doang. Makanya pura na millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkeku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na de mopa, iya millau doang ini tambai. Jadi engka baine millau doang na de na tarima paddoangenna, tambaiwi. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi kita protes. Jadi kunci no podang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na lakkai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Jumat di pertama setiap bulan, akkibuagi wae pella ko subuh, takkibuagi no pella lakkai. Ada mengikuti arah tawang. Pacenne, pacenne lao agiung. Jadi partai. Patawapa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangngi ro paggaru e. Pajaki macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Dia nangka lakkai mappella-pella, itu tapake. Pake itu. Itu pasti tenang hatinya. Aduh, itu dapat awak. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi inungngi lakkaita, mesti engka tinung, paling makanja patellu taggo, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Makanya katellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apa lagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak udah komeki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumat. Iya. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncina, makkedaka na pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, na wedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pak, mega makkunrai makkuppa malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook. Coba ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambara lope-lope pecah. Engkani dudae makkomentar jawana, "Sabar, say." Ini dia makkasolang. Tadi jagai lakkaita, Bu. Ita gare aroane cedde lakkai, dena makkunroi kalau. Cedde itu aroane jajo ko lino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Makanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkaita. Tapi biasa ulawa mi nina tau sandala, ya makkupa na mulakkai nina tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai mati to, janda, bahaya lagi. Tapi tau goyak-goyak, aku tanya. Oh, bahaya. Error otak ngalakkaita kuliah. Jaga lalu. Ya, pada memang. Makanya ko engka masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. De'ga penjelasannya. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaitta, aja tillau doang, assempajangi okkopi sempajangi millau doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pi nappa ilapor. Ya ko maccanring lakkaitta ko Sattui, millau doang esso Sattu, millau doang esso Aha, millau doang esso Araba, botting lakkaitta. De'pa nilapor, Pak Kamisi pi nilapor. Tapahami? Sempajang sunna, kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, baca kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Tapi ya ko meki lo muya daleta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat, 11 kali maghrib dengan subuh. Atau ko de' iyaro tapake, ya ko mela matanna soe, tabaca wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tau e pada wae bosi, de' nengka nappettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji macceramah. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2, kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka. Iya tu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud, nasaba bedana maulid sibawa maulud, iya ko maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iya ko maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisalah. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Iyo pu idi ko kampotta iya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Naseni terlambat. Makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellung puleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan ke mate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. 12 Rabiul Awal, pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna, Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyana tu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iyana engka tau mappuasangi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso ajajiangetta tapuasa, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso ajajiangenna. Nah, makkiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e. Degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Ipake guna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iya ko HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib, narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya hukum itu fungsinna. Tapi iya ko ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP nalai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi iya ko napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake buka puasa, ipake berbuka puasa, sunnah. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Pada maulid e. Iya ko mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Makkiro. Yang kedua, iya ko mallagaini te anre, itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid e nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de namaulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to nahadere okkoe. Degaga. Pa de nalo mammaulu tu. Makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser, yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de' namaulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu mato asenna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tadi kare. Tenna malasa uluki. Nah, semua di mabbaca Yasin, tapi yasinan de' nawedding. Yasengnge yasinan, 10 itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting usampaikan. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengonna teman-teman, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de', akkutanaki ko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okkoki ulama pahakekae makkutana. Padami ko to malasa, iya ko jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de' nulle runtu itu. Nasaba iya ko khusyuk berkaitan kalbu, iya ko sah atau tidak lahiriah asenna. Nah, mega tu tau de' napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iya ko engka tau massempajang de' nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de' nakedo timunna. Tatu tau massempajang, Allahu Akbar. De' nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iya ko to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lila nasaba leppaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pengkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkuaparo. Jadi, iyako engka tau massempajang na de' nakedo timunna, makkeda to pandita pappikie, batali sempajanna. Gitu. Tapi de' tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De' nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-saui doccilittami natimu temmangkalingai. De'ni pattekka lokko tauwe. Iyako malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de' iya mani bawang, de' nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya tu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engkani yase. Makaceppa. Iya tu bere sellengnge, iyako mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, tala yolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. De'pa nalao kiri pu imang, nasalaini onronna. De' to gaga koe. Iya. Maega makkunraie, de' nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapang pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal salatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapana makkunrai matempele okko yolo sadanna, supaya de' napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampani pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai ulunna aurat. Kapang pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De' to nawedding nasujuki sali sapana. Iya ko nasujuki sali sapa'na, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang tidak tahu. Tapi ini sama namokko, nah. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena, sali sapa. Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud ke sena mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nuru Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro yasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang, tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, ala ko wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars siala nappa icemmeangeng Nabitta nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala iya asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala iya asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pak, itu poda siki asenna magampang ladde teruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta itu lari menre, de nalari nau tanah. Itu lari menre ni lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi ko musalla ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de, nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle talao umrah atau lao Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokko ro sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasengengngi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Maraji-raji miala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa labe. Itu agak lama prosesnya. Iya. Jadi, Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Kan begitu. Jadi kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko rokoi simbol huruf ha, ya ko sujui simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Makajani Ahmad. Nah. Turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Ya, misalnya. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng, ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan pole ko empat unsur. Nomoro siddi pole ko apie, yang kedua pole ko angingnge, yang ketiga pole ko wae, yang keempat pole ko tanae. Iya sipa'na apie kan tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiasa tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah wali Allah. Syukuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilakaki ko de nangka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko, makkedaki mate. Ulama wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah, itu hidup. Ya, kita sakame makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siwa siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta, nasuroka mappagguru. Siddi papesanna. Ya, ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat, dia buka di malam hari, tengah benni namoto buka kittana nasaba dissa baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, bawani, naseppikko caraku mappagguruangi punna de bisa baca, nasa bawa moi. Nabawa iya miro nappasengeng, ya ko lettu ko matu koro, setiap melo ko mappangajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabuka kittae, engka toni gurutta tudang oki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko niro jolo, tutu'ni. Inaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo pui di lo massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, koro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lo kiburu nagorai tau mate nasa, "Oh, nda upe, engka nappo he." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusananya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki buruknya. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, ilodongengi, ko pura ilodongengi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko to matewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pi tama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'ban nappa make botting. Ega paga. Padahal ma wedding mappabotting okko uleng maulu, wedding mappabotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban. Engka ko kitta'na Imamul Ghazali. Makkada nanigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae putih, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, biasa tanai gurutta, makkadaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkada gurutta hena, iya tu ko ramalangi, jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau muberhubungan, sipaccingekko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Maliweng ni. Tidak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makkoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Itu gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatnya Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko pejje cedde. Pura mabbissa lima, atau dokanni pajjallo ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusu e, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde, nappa minung. Magai, iya ko engka tau mamalkang iya tu, eppa tu nalolongang. Nomoro siddi, pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makaleleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Itu pabburana arak itu. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan namo 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De na matanre ongkosona pajje, ya telli si buku salama ni. Na mega ada ongkosona. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi lawi, "Eh, Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De mulle Ibrahim." Nasadde, "Ya kuidi Puang makkelori, Puang kelori pasti wedding." Makkeda Puang Allah Taala napodangi malaika, "Tamako malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tamai malaika, nalengngi Nabi Ibrahim. Nappai suro maddemperengngi lokko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Iya tu pajjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. De nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Gitu. Maka sempollina. Maka sempo. Iya, telli 10 sabbu de na tapurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantung, na ini tu pajjewe. Napau metto makkeda de mucincing i jantukku mate, salamang kamu papejje. Itu tu batin, tu barakatna gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itu yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iya tu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mi ninung, itu berhenti tu. Makanya itu Dayak e, de nabalu ni cani, nako 5 taung ni layase, nasaba pabbura ladda ni. Iya na berubah na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladda iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengo. Memang, tapi itu obat. Iya na marasapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyanatu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran, padahal cani isena. Makkeda pekko carana, na langsung tadde takko iko pura naseppungi ro pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasi tau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro caninna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yo putidi cani baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu. Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai, pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh. Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni sal bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Ah, pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan ini supaya tapahami. Iya tu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan salawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Ah, seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat iya tu. Kayoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala yoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, kan begitu? "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Iya ko iya tu ibaca, tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," itu appalanna pada ko to siolong Nabitta. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, kenro ko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina. Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Gitu. Cuma mega ni tena baca matang, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, beh, mappasiterru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas lah de lokoro. Nanti dia selesai pembahasan. Sitengnga janna maccarama. Sitengngana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Ah, kemudian, makkedaka onna, kiringengi jolo bere selleng Nabitta. Nappa ikiringa salawat. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habiballah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gai tabaca iyaro, ko meki hadere, ko hadere Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka. Iyanatu ampai ko to me matinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na demopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilakai." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng magi daku na dena iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajengngi narekko de nengka molli. Pada ko Pak Bupati, aja tatajengngi engka hadir ko de tundangi. Jaji olli Nabitta ko meko matinro, ko meko mannippi siruntu. Naiya Nabitta tu nangkalinga langsung ko molli. Jadi setiap melo ko matinro ajjenne ko sempurna, nappa ko liu, nappa mubaca paddoangengnge, kiringangi bere selleng Nabitta, nappa mukiringang salawat, nappa mupodang, "Ya Rasulullah, datanglah engkau." Surona Puang Allah Ta'ala, macinna ladde'ka siruntu idi ya Rasulullah. Namo cicemmi tappa ko siruntu muki ya Rasulullah. Minta, pasti Nabi akan datang. Nasaba mundang memangngi. Iyami ko de nengka mundangi Nabitta, aja mutajengngi. Namu iya mitala genna toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, "Siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak." Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa idi meni bahasakan ko meki matinro. Bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, ipake ya. Ko engka gaga makkeda de nenrulle menghindar, de nagaga wedding yonroi lesse, terdesakni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, nah, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? De ulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tanya Allahumma salli langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. Jadi apa ni apalah? Biasa ada ulama kita, Kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu. Salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang, "Ulang dulu ceramah yang di sana," itu saya ndak tahu. Saya ndak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya ndak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Saya itu cuma tawakal aja, Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang ya ini rupa letukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau dia apply sabar lagi. Makanya, ko pura tadere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iya ro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaikat dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaikat na massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kaciceng 10 rewa. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iyako makkedai malaika'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iyaddampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika'e tuli natajang memang totu. Natajangngi massidekka nillau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika'e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengngi mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iya lapangellie, ilegga iyo korna moli massebbumi ni assidekkang. Ititip iyo ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa papassalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidekangngi. Iyo kui dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iya tu ampai Nabi Ibrahim, de nanre anrewe kui palennakeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang. Maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktikan Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari, 40 malam, de natattunu. Padahal tama ko apie, magai. Sipa'na mi apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro waramparangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iya ko massui makkeda mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sakka palla satu. Magi nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tabani. Aja je tamabela, mana dasar, engka ka pappelo okkoe. Maega. Iya ko mappelo ita natunu mana ka pelona. De. Iya namelo nadapi timunna, nabenni. Apa nanre api timunna ko natunu manengi. Waramparatta aja tanre manengi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Itu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya na macawe na ti okko lima ya abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunu ko. Engka ga pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Salah anre. Sininna engka maneng tu sekke'na, balewe, bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaseleng. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makkuraga. Magai, Puang Allah Taala jellokangngi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pa wale okko mai? Maega? Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkosokna ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ga bolana. Na de nengka nabbangung bola wale e. Magai? Nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahanni? Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulla ni matae ko engka tama, pasti atu maccari-paripa. Tapi ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah iya tu tau madeceng. Namakiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 ngesso massidakka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bolata, kanja paiyanu pada 5 taungngi lopero. Itu. Inatu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawano. Tadde tu. Apa iya tu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke caca toi. Asa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan. Makanya iya ko meki angga tau deceng abessaki. Iyanatu ampai cale e magala mabbage-bage. Itu ga cale okkoe. Dena marigaga. Edi cale e ko jumai loki sappa tau kasiasi pitu, haddes ero. Loki sappa tau kasiasi pitu ko jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, ngillau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyanatu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, metta di purana botting na dena memiliki keturunan, sure sappa tau kasiasi pitu ko jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo cale, iya mi nasala ko tabawangi golla kasi, tabawangi werre, nappaki makkeda engke nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidakka siba passogo. Iya ko yalengngi nappa isuro patoddo, atau ipodangngi makkeda ide walekko ko dena iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iyami ko makkeda engka passidakkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja na tapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu to kasiasi pitu tarennuang tonnoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro naibukkareng atinna tauwe na wedding idi nacoblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan, nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. Ini penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi de' namadosa. Iya, de' tu, de'. Ko engka passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. De' namadosa itu. Talai de' to tamadosa. Iya, de' tamadosa. Tau sogo, massogo, de' namadosa. De' ko engka ustaz makkeda madosa, ide. De' namadosa, makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De' namadosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai naraka, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. De' namapaccing anu harangnge tama ko watakkalemu ko de' na ko api naraka curu. Iyanatu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Pada mi ko engka tau bangun masigi na de' nassempajang, tette' engka bolana ko suruga. Aja takrebbi anu de' nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi. Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de' nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, de'ni natama. Iya. Kan makkedani Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi. Iya ko de' mutama sabarako. Engka bolamu ilaleng. Makkiro, iya tosi ko passempajang de' nengka nassumbang, tama tapi de' naonroi. Jadi iya ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangun potensinna supaya magampangi tama suruga. Tampangi engka onrotta. Makkiro. Engka apa tu tau mata keddi. Nangka si panitia naseng kasihan. De' mangingi. Tapi de' to gaga ko de' gaga. De' gaga mengaku. Kemudian iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge de' gaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iya ko Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji disuruhangi, de' disuruh umrah. Tapi Nabitta mi lawi, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iya ko haji mi banna lao, cijang itu sitaung. Namaponco mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato millaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya itu nametta muparessa. Iya. Tapi iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de' napaja minung. Tapi iya ko paboto inanna 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de' nametta laisessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napaggenna Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja pada-pada amala'e. Iya ko dosa ciddina, iya topa Puang tauki, narekko de' natoba. Nah, makkitu. Jaji ampai makkeda, macilaka tongengngi ko de' tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo, de' tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, salama ko. Makkeda magi nakka mujani salama tu nakuli boto moko ti. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mopo tu serae. Mereka juga. Namakkeda, namakkedani nigi-nigi matanai dosana naiya decenna, macilakai. Iyako matanai decenna naiya jana, salama'i. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosako. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbangi. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isi naraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makkokkoe cedde, naraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iyako Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Punna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellung iyaro syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iyatu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iyako makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkeda Nabitta, ummakku Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyako ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu barakatnya. Iyako de mopa tulle iyaro makkunru tongeng. Kada wae, de apa gitu sempat masalawat, Ustaz, maka reppa. Namo aja itu mak bisa penni kita salawat gitu. Cuma iyatu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iyako salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nur Muhammad, makkeda idi salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iyako mabbarasanji tae nakkedde, mahalul qiyam, iya tibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Magi na de tu makkeda, "Allahumma salli." Iyaro sallallahu fi'il madhi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Timunri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nurul Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi yolo. Iyanatu tu binasappa te, aga nuna Nurul Muhammad itu semua bicara. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna taccori, insya Allah. Kemana pammase talolong. Taccori, kenroki carana matinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mako ko jokkai. Apa tu tau ko jokkai namo sepingi ni tau tu? Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak. Mapatassila-sila, samanna alena punna kampong. Aja. Nacecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tuttama ranaka, iya ko mabbilang amala ite na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borro itu de nang. Iyanatu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tetta ko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, sebagai pasalaku kasi ko taddampengi ingatammu. Napoji Puang Allah Ta'ala tau maketu. Apa engka metto je biasa dosa langganan. Iya, purani natobakeng, najamasi. Udah, masuk, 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 masuk. Senna baja, mana nasi tu? Masuk, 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 masuk. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De nacikeng mi tobat. Iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Kega sempajang teppettu, yako sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang massara. Jadi kenro-kenroki lao, tettaki menuju ke sholat. Yako mate okko pallawangengnge namateiki menuju sempajang. Maka apa tega tau iyana pura mabbere selleng leppani, nasiagami menne massempajang ko, na 5 mi atu menne, usukna 3 menne, maggosip sitengnga jam, bangkerro ko tu. Nama-nama ini gare. Iyanaro nangka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupa, nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, yako leppa yako pasisumpuni sija. Jadi, iyako mate ko pallawangenna, namatei ko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyana riaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang, de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge tama. Tapahami? Iyako de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi. Namo iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mettemu baru tumpuru, yo, nanti dia dapat malik, yo, kita benci kalau gua baru tumpuru, weh. Mana pernah tau massempajang makoni ngerang mana? Pernah massempajang iya? Dari situlah sehingga ulama mengatakan, iyako sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iyako itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iyako iyani ro melo mupake mangolo, cedde ladde mi tu. Makanya aja mupaleppai, pasisumpungi matteru. Iyana tu nakkeda, iya musuju paccappureng, attokang niati untuk massempajang pada berikutnya. Iyana tu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namoko kita si e mate, na mate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, engka to konro tinrona mate, tapi mate sahid, karena iyatu napake. Tapahami? Iyako de mopa tapahami makkunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Tega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyanatu ampai ko ibissai mai to mabbismillah, iyako to makkalimommo ilauni, "Eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge." Makkalimommo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Iyako makkalimommo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa pole koi timukku. Iyako to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iyako mabbissa sia kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iyako ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura ita. Iyana riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo batal jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Niga apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, wajulu mata, engka tu masa sessa aja pura-pura pulung, ya, anu tu, lebih tu mata, oh, deh. Mana engka? Tapahami? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji pong lima ku lima, tarima kita catatan amalku mate ku semua. Kan makkiro. Illau. Ko ibaca ni majjulu mata kitu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, ko millau na, iya mana tu pikirangngi ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyana tu ampe makkeda tu jenne e, de nabbissa, mappepaccing. Tapahami? Alhamdulillah. Siga tona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajabbu ko sijangi, nama peddi bagiku sijangi. Iya. Kemudian, iya ko degaga tulle mala cara matu mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo welengi. Nomoro siddi, iya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ko Puang Allah Ta'ala lino lettu selumona. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, iya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, ku imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia roko. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna te monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama cia paja, cakkaruddu leta tulang kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak materru. Pakkampong aja tasussai Pak Lurah. Siselleng te engka massinga, na tuli de riwaja, padahal maka mau gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Ada jatuh gaga, ada gaga, ada gaga. Tega melo mengaku. Iya. Jadi sisalana itu tu Pak Lurah tau kasi-asi, siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Aja tu makai ga makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya, tau perri ni, tania tau kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu tania tau kasi-asi. Madarekeng. Iya. Madari itu engka tau makkeda na kamuji, gaga na yang maji na katarima bantuan. Tania metto tau kasi-asi, tau perri. Bettuanna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuangenna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, depa nulle kali tau kasiasi. Nasaba 50% waramparanna tau kasiasi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Sama kiro. Iko tau kasiasi tadi na 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi yang tadi na 1 miliar, siaga nabbere napodi 50%, 500 pa juta. Nama-nama ini kan? Iya natu nakkeda Nabitta, iya tu tau kasiasi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde mi lita nabbere, tapi matanre nilainna. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko ini tau sogi e, ko engka dita 1 miliar, na 10 sebbu dina tau kasiasi nassumbangeng 5 sebbu, iya ko meki kalai, 600 juta tassumbangeng, nappa wedding takala. Engka tau sogi mulle mulai, iya. Marenna. Mapeddisi. Asap 500 hati, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, 5 persen, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyana tu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Bettuangenna, he, ko kasiasi ko, assidakka memang no, nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tataja ni, ta sogi apa mega nilainna tu. Makalawa to nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5 sebbu mabbereng aga naji nasa tau e taro mabbereng maneng. Oh, 100%. Tenu le to sogi kali tu mapeddisi ko ya minakala. 3 miliar dina ko rekening passumaneng itu 3 miliar massumbangeng nappa wedding pada to kasiasi. Tenu le. Iyana tu nakkeda tau panrita, akkuragai memang ni massidakka ri wettu kasiasimmu, nasaba iya ko sogi do de namulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tataja ni aleta makkeda engka fotoku nappa ka melo syukur ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, syukur ni. Apa namo de ga oto kutu mato, ada mo de ga motor kutu mato. Jadi ko dena to manre to, to minum to mate na. Jadi aja tataja ni engka oto tamasa engka foto tanapa miki syukur. Iya tanre na tainu na syukur ni. Nasaba tuoni tu. Namake ga tau sogi, Pak, mappulo to, namadatu to, na cia tama, anre ku battana lai sonti mi pole banre ni patama. Mega gangkanna, na mega gangkanna jantangan Rolex ko to na kanna sero, mega gangkanna. Mega gangkanna. Namo 500 juta jantangan ko na kanna ko sero, de mulai mita, ko lima ko ni, mega gangkanna. Namai ga. Mega gangkanna, Pak. Saya itu sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Ini mitik deh, aleta tu. Padahal kok nggak tahu majao, ini nggak tahu majao tu. Salah itu. Nama kali Puang Allah, ada ko majao, itu akan jako. Masa dia maccuri tau maja? Berarti ya kehidupan itu tau mitik. Na Puang Allah Ta'ala suruh kita kanja. Ko jadi ko maja itu aja ubah-ubah iko. Tuli nasaba perintah na Puang Allah Ta'ala minta aja namu itu ya, jadi masalah. Iyana tu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao riko. Iyana engka tau maseke abessako. Iya, yopi di ko engka tau maseke tau makanya caka perang, perang tau. Siselle moto aja la yolo, maseke memang ni. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng asenna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena mabessa to tapasiwala mi asenna. Pada-padami, tapi iya ko maseke tena mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya tallue de ta antari. Jadi makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte ikeka pintu suruga meto lattama. Itu untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanan lo ko lakkaita, namo de namelo takabbi tu, de tu kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai maka sekke, maka bini lakkaina sama. Awe. Aja ke masekke. Magai napasang guruku, saya mursyid kami di tarekat. Aga nasa. Iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasengngi lokko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui tu dalle'na ku Puang Allah Ta'ala. Padisengngi itu. Karena aku ya. Ya. Matoani, Bu. Tania toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine atau tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tu tutungan. Sebaliknya, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya, bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna, ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi? Panglima TNI dan Panglima Polri. Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat. Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa ditahan. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya, kalau massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya kita tuh, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi, nasaba ipabbarakka ni matti karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napala yolo menre Makka, nappa ale suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa iya ko pole di Makka bainena, menre to di Makka lakkainna. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, titai, iya tu najamai de gaga mappassu. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka e Puang Allah Ta'ala, tedding. Iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doang. Makanya pura nak millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkaikku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na demopa, iya millau doang ini tambai. Jadi engka baine millau doang na de tarima paddoangenna, tambaiwi. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi kita protes. Jadi kunci no podang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de nakai lakkai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Jumat di pertama setiap bulan, attibuangi wae pella ko subuh, tattibuangi wae pella. Ada mengikuti arah tawang. Pacenne, pacenne lao, lao agiung. Jadi, patawapa pada bagaimana jarujang, baca inna arsalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangi ro paggarue. Pajapi macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Dia nangka lakkai pappel-pellang, itu tapake. Pagi itu, Pak. Itu pasti tenang hati. Aduh, itu darat awak. Baca inna arsalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi inung ngilakai ta. Mesti engka tinung, paling makanja patellu taggo. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Makanya ketellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apalagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak undang, komeki salama, cappuri kopi temu subuh Jumat. Iya. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncinya, makkedaka nak pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, nawedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pamega makkunrai makkukua malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook. Coba ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambar lope-lope pecah. Angkani dudae makkomentar jawana, "Sabar, say." Ini dia makkasolang. Kami jagai lakkaita, Bu. Ita gare aroane cedde lakkai, nu makkunroi wallo. Cedde itu aroane jajo ko lino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkaita. Tapi biasa ulawa mi nino tau sandala, ya makkupa namo lakkai nino tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai patito, janda, bahaya lagi. Tapi tuli goyak-goyak, aku pengen. Oh, bahaya. Error otak ngalakkaita tuh ya. Jaga lalu. Ya, pedang memang. Makanya kau ke masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. Mega penyelesaian. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaita, aja ti lao doang, assempajangi okkopi sempajangi lao doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pinappai lapor. Ya ko maccanring lakkaita ko Sattui, millau doangi esso Sattu, millau doangi esso Aha, millau doangi esso Araba, botting lakkaita. Depa ni lapor, Pak Kamisi ni lapor. Tapahami? Jadi, sempajang sunna. Kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," baca kepitu ko mangaribi, kepitu ko subuh. Tapi ako meki lo muya naleta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat," 11 kali maghrib dengan subuh. Atau, ko de ero tapake, ya ko mela matanna soe, tabaca wallail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tau e pada wae bosi, de nengka nappettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, rajin macceramah. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2, kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka? Iya. Iyatu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi na to makkeda maulud? Nasaba bedana maulid sibawa maulud, iya ko maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iya ko maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisalah. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Iyo pidi ko kampotta ya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Nasani terlambat. Makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. 12 Rabiul Awal, pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna, Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyanatu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iyana engka tau mappuasangi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tapuasa, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso jajiangenna. Nah, makkiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e. Degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Ipakkeguna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iyako HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib, narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya hukum itu fungsinna. Tapi iyako ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP nalai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi iyako napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi iyako ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi iyako ipake buka puasa, ipake berbuka puasa, sunnah. Tapi iyako ipake minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, pada maulid e. Iyako mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Tamakiro. Yang kedua, iyako mallagaini te anre, nah itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid e nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de na maulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to na hadere okkoe. Degaga. Pa de na lao mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de na maulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu matosanna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Kan makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tegere. Tenna malasa uluki e. Nah, semua di mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan 10 ngitai mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting sampaikan ni. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengna teman-teman, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki oko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okoki ulama pahakeka e makkutana. Pada miko to malasa, iyako jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de nulle runtu itu. Nasaba iyako khusyuk berkaitan kalbu, iyako sah atau tidak lahiriah asenna. Na mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iyako engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de nakedo timunna. Katu tau massempajang Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iyako to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakangi lilla nasaba leppaleng, Natettongengi lanro ale nasaba pangkaukeng, natettongengi ati nasaba, nattokengi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkotoro. Jadi iyako engka tau massempajang na de na kedo timunna, makkeda to pandita pappikkie, batal i sempajanna. Gitu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-saui doccilittami natimu temmangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Ah, iya ko malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de na cocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya tu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engkani yase. Maka ceppa. Iya tu bere sellengnge, iya ko mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, tala yolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. De pa naloki ri pu imang nasalaini onronna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapang pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal salatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapana makkunrai matempele okko yolo sadanna supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampani pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai uluanna aurat. Kapang pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De to nawedding nasujuki sali sapana. Iya ko nasujuki sali sapana, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang ndak tahu. Tapi ini sama namokko, nah. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena, sali sapa? Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud kese'na mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nuru Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang, tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, ala ko wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars iya icemmeangeng Nabitta nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala iya asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pak, itu podasiki asenna magampang ladde taruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta, itu lari menre, de nalari nau tanah. Itu lari menre mi lokko langi'e. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigi'e pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta, karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi, ko musalla, ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de. Nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle tallo umrah atau lo Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokko ro Sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air Sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasengengngi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air Sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air Sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Maraji-raji miala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa laba. Itu agak lama prosesnya itu. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Kan begitu. Jadi, kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko rokoi simbol huruf ha, ya ko sujui simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Maka jani Ahmad. Nah. Turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Ya, misalnya. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan pole ko empat unsur. Nomoro siddi pole ko apie, yang kedua pole ko angingnge, yang ketiga pole ko wae, yang keempat pole ko tanae. Iya sipa'na apie kan tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiasa tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah waliullah. Sukkuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilakaki ko de nangka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko, makkedaki mate. Ulama waliullah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah, itu hidup. Ya, kita sakame makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga nasa kita gurutta nasuroka mappagguru. Siddi papesenna. Ya, ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat, dia buka di malam hari, tengah benni namoto buka kitta'na nasaba dissa baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, bawani, naseppikoni caraku mappagguruangngi punna de bisa baca, nasa bawa moi. Nabawa iya miro nappasengeng, iya ko lettu ko matu koro, setiap melo ko mappangajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabukka kitta'e, engka toni gurutta tudang okki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko niro jolo. Tutu'ni. Iyanaro gangka muappaggurungeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabbotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo pui di lo massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, koro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lo kiburu nagorai tau mate nasa, "Oh, ndo upe, engka nappo he." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusananya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki burukna. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, ko pura illau doangengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko tomatewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'ban nappa make ke botting. Eh, gapaga? Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban? Engka ko kitta'na Imamul Ghazali. Makkeda nanigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae putih, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, besok tanai gurutta, makkedaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkeda gurutta hena, iya tu ko ramalangi jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau muberhubungan, sipaccingakko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Maliweng ni. Tidak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Itu gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko pejje cedde. Pura mabbissa lima, atau dokani pajjallo ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusu e, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde, nappa minung. Magai, iya ko engka tau mamalkangi tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi, pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makalelleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Itu pabburana rakyat. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan ini. Mau 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De na matanre ongkosokna pajje, ya telliwi si bukku salama ni. De na mega ladde ongkosokna. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi lawi, "Eh Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Nasadde, "Iya ku idi Puang makkelori, Puang kelori pasti wedding." Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, "Eh, tama ko malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tama malaika, nalengngi Nabi Ibrahim. Nappai suro maddemperengngi lao ko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Iya tu pajjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. De nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Maka sempollina. Maka sempo. Iya, telli 10 sabbu de na tapurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantung, na ini tu pajjewe. Napau metto makkeda de mucincing jantungku mate, salamang kamu papejje. Itu tu batin, itu barakatna gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itu yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iya tu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mininung, itu berhenti tu. Makanya itu daya, de nabalu ni cani, nako 5 taung ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya nabaruba na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengngo. Memang, tapi itu obat. Iya namaresapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyana tu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran, padahal cani isena. Makkeda pikku carana, na langsung tadde takko iko pura naseppungi ro pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasitau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro caninna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yo putidi cani baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu? Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai? Pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh? Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Ah, pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan ini supaya tapahangi. Iya tu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Ah? Ah, seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat iya tu. Kaiyoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala iyoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere i Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, kan begitu? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Iya ko iya tu ibaca, tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu appalanna pada ko to siolong Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, kenro ko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina. Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Gitu. Cuma mega mita nabaca matang, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, beh, apa sih terru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas lah deh lokoro. Nanti dia selesai pembahasan. Sitengnga jang na maccarama. Sitengngana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Kemudian, makkedaka onna, kiringengi jolo bere selleng Nabitta. Nappa ikiringeng salawat. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gaita baca iyaro, ko meki hadere, ko hadere Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka. Iyanatu ampai ko to me matinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu, aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilakai." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng mage daku na de na iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajengngi narekko de nengka molli. Pada ko Pak Bupati, aja tatajengngi engka hadir ko de tundangi. Jaji olli Nabitta ko meko matinro, ko meko mannippi siruntu. Naiya Nabitta tu nangkalinga langsung ko molli. Jadi setiap melo ko matinro ajjenne ko sempurna, nappa ko liu, nappa mubaca paddoangengnge, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa mukiringeng salawat, nappa mupodang, "Ya Rasulullah, datanglah engkau." Surona Puang Allah Ta'ala, macinna ladde'ka siruntu idi ya Rasulullah. Namo cicemmi tappa ko siruntu muki ya Rasulullah. Minta, pasti Nabi akan datang. Nasaba mundang memangngi. Iyami ko de nengka mundangi Nabitta, aja mutajengngi. Namu iya mitala genna toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak. Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa idi meni bahasakan ko meki matinro. Jadi sellangi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, ipake ya. Ko engka gaga makkeda de nulle menghindar, de na gaga wedding yonroi lesse, terdesak ni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, napa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, nah, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura yaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? De ulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tanya Allahumma salli langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. Jadi apa ni apalah? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu. Salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang, "Ulang dulu ceramahta yang di sana," itu saya nggak tahu. Saya nggak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya nggak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Tapi cuma tawakal aja Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang ya ini rupa letukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau dia sabar lagi. Makanya, ko pura taddere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iya ro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaika dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kacicang 10 rewa. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iyako makkedai malaika'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iyaddampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika'e tuli natajang memang totu. Natajangngi, massidekkani, lau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika'e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengnge mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iyala pangellie, ilegga yokoro namoli massabbumi ni assidekkang. Ititip yoko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa pappassalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai, meloi massidekangngi. Iyopi dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iyatu ampai Nabi Ibrahim, de nanre anrewe ko ipalennakeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang. Maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktikan Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari, 40 malam, de natattunu. Padahal tama ko apie, magai, sipa'nami apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro waramparangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iya ko massui maka de mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappassu sekka palla satu. Magi nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tebani. Aja je temabela, mana dasar, engka ka pappelo okkoe. Maega. Iya ko mappelo ite natunu mana ka pelona. De, iya namelo nadapi timunna, nabenni, apa nanre api timunna ko natunu manengi. Waramparatta aja tanre manengi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Gitu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe na pi okko limae abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunuko. Engka ga pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Salah anre. Sininna engka maneng tu sekke'na, balewe bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaselang. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makuraga. Magai, Puang Allah Ta'ala jallokangi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pawale okko mai? Maega. Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkoso'na ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ga bolana. Na de nengka nabbangung bola wale. Magai, nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahanni? Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulani matae ko engka tama, pasti atu maccari-parepa. Tapi ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah. Iya tu tau madeceng. Namakkiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 esso massidekka matteru, Tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bola, kanja paiyanu pada 5 taung lo pero. Itu. Ina tu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abassa bawang. Tadde tu. Apa iya tu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke caca toi. Asa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan ini. Makanya iya ko meki angga tau deceng mabessaki. Iyana tu ampai caleg e magala mabbage-bage. Itu ka caleg okkoe. Dena marigaga. Jadi caleg e ko Jumai loki sappa tau kasiasi pitu, haddese ero. Loki sappa tau kasiasi pitu ko Jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyana tu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, metta di purana botting na dena memiliki keturunan, suro sappa tau kasiasi pitu ko Jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo caleg, iya mi nasala ko tabawangi golla kasi, tabawangi werre, nappaki makkeda engke nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidekka siba passogo. Iya ko yalengngi nappa isuro patoddo, atau ipodangngi makkeda ide walekko ko dena iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iya mi ko makkeda engka passidekkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja na tapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu to kasiasi pitu tarennuang toddoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro na ibukkareng atinna tauwe na wedding idi na coblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan. Nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. Penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi de na madosa. Iya, de tu, de. Ko engka passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. De na madosa itu. Talai de to madosa. Iya, de to madosa. Tau sogo massogo, de na madosa. De ko engka ustaz makkeda madosa, ide. De na madosa, makkedami haddese ar-rasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai naraka, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. De na mapaccing anu harangnge tamakko watakkalemu ko de na ko api naraka curu. Iyana tu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa, padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Pada miko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takarbiang de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, deni natama. Iya, kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi, iya ko de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro. Iya tosi ko passempajang de nengka nassumbang, tama tapi de nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangun potensinna supaya magampangi tama suruga. Gampangi engka onrotta. Amakkiro. Engka apa tu tau mata tadi. Nengka si panitia naseng kasihan. De mangingi. Tapi de to gaga ko de gaga. Dega mengaku. Kemudian Iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge degaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iya ko Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji disuruhangi, de disuruh umrah. Tapi Nabitta nilaui, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iya ko haji mi banna lao, cijami tu sitaung. Namaponco mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato millaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya de'to nametta muparessa. Iya. Dapat iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de'na paja minung. Tapi iya ko paboto i 60 taung umuru'na, paling matanre 40 na paja. Jaji de nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napagenne Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja mupappada-pada amala'e. Iya ko dosa ciddina, iya topa puang tauki, narekko de natoba. Nah, makkitu. Jaji ampai makkeda, macilaka tongengngi ko de tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo de tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, salama ko. Makkeda magi na kemudian salama tu tuli boto mo pati. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mo tu serae. Rete ni bare. Namakkeda, namakkedani nigi-nigi matanai dosana na decenna, macilakai. Iya ko matanai decenna na iya jana, salama. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosa ko. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbang. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa naraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makkukkoe cedde, naraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Puanna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellungi ero syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iya tu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iya ko makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkedai Nabitta, ummakku Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu barakatnya. Iya ko de mopa tulle iyaro makkunru tongeng. Kada wae, de apa ji tu sempat masalawat, Ustaz, maka reppa. Namo aja tu mabbissa penni kita salawat jadi tu. Cuma iya tu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nur Muhammad, makkedaki di salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde, mahalul qiyam, iya tibaca, sallallahu ala Muhammad. Magi na de tu makkeda Allahumma salli. Iyaro sallallahu fi'il madi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Imonri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nurul Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi yolo. Iyanatu tu binasappa te, aga nunna Nurul Muhammad, itu semua bicara. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna tacciori, insya Allah. Kemana pammase talolong. Kecuali kenro ki carana matinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mappa ko jokkai. Apa tu tau ko jokkai namo sepingi ni tau tu? Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak, mapatasileng-sileng, samanna alena punna kampong. Aja. Nacecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ite na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borro itu de nang. Iyana tu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tettakko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, sebuah pasalaku kasi ko taddampengi nyatamu. Napuji Puang Allah Ta'ala tau make tu. Apa engka metto je tiasa dosa langganan. Iya, purani natobakan najamasi. Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja, mana nasi tu? Ah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De naciceng mi toba. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Kega sempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang assara. Jadi kenro-kenro ki lao, tettaki menuju ke salat. Iya ko mate okko pallawangengnge namateki anuju sempajang. Maka apa tu ega tau iya napura mabbere selleng leppani, nasiagami menne massempajang ko, nalimami atu menne, khusyukna 3 menne, maggosip sitengnga jam, bangkero ko tu. Nama-nama ini kan. Iyanaro nengka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imam Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupa, nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, iyako leppa iyako pasisumpunni sija. Jadi iyako mate ko pallawangenna, namatei ko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyanaro riaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere'e. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge tau. Tapahami? Iya ko de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi, namu iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Temu baru kumpul, yo, baru kudu apa? Malik yo kita lucu kalau mau baru terus, weh. Mana kan tau massempajang makoni ngerang maneng? Padahal massempajang iya. Ah, dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iya ku itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iya ku iya ni ro melo mupake mangolo cedde ladde mi tu. Makanya aja mupaleppai, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda, iya musuju paccappureng, attokangngi ati untuk massempajang pada berikutnya. Iyanatu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, namujui decengnge. Namoko kita si e mate, na mate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, engka to konro tinrona mate, tapi mate sahidi, karena iyatu napake. Tapahami? Ya ko demo pa tapahami makunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Tega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyanatu ampai ko bissai lima to mabbismillah, iya ko to makkalimomo ilauni, eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccalangnge. Makkalimomo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Iya ko makkalimomo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa pole koi timukku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monringu. Iya ko mabbissa si kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangngi pura ita. Iyana riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo mata jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, majjulu mata, betul masa sesak, dia pernah pura pulung, ya, anu, aku lebih mata, oh, deh. Mantap. Tapahami? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji Puang limakku lima, tarima kita catatan amalku mate ku surga. Kan makkiro. Illau. Ko ibaca ni majjulu mata kitu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, pemillau na. Iya mana tu pikirangnge ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyana tu ampe makkeda tu jenne, de na bisa mappepaccing. Tapahami? Alhamdulillah. Sijatona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajaggu ko sijangi, nama pa dibagi ko sijangi. Iya. Kemudian, ya ko degaga tu le mala caramaku mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo walengngi. Nomoro siddi, ya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ko Puang Allah Ta'ala, lino lettu sulumunna. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, ya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, Pu Imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia rokok. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna tai monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja, cakkaruddu nita tulang kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak materru. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselle ta yang kemasinga, atau dia diwaja, padahal maka mau gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Tapi dia gaga, dia gaga, dia gaga. Dia gaga, lo mengaku. Iya. Jadi si salah itu tu Pak Lurah tau kasi-asi, siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi, melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Aja tu makai makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya, tau perri ni, ternyata kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu ternyata kasi-asi. Madarekeng. Iya. Madari itu engka tau makkeda na maka muji, gaga na yang maji na katarima bantuan. Ternyata itu kasi-asi tau perri. Bettuanna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuanna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilaina dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, de'pa nulle kali tau kasi-asi. Nasaba 50% waramparanna tau kasi-asi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Sama kiro. Iko tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi engka dina 1 miliar, siaga nabbere nappo di 50%, 500 pa juta. Nama namanya ini kan? Iya natu nakkeda Nabitta, iya tu tau kasi-asi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde ni lita nabbereng, tapi matanre nilaina. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko idi tau sogie ko engka dita 1 miliar, na 10 sebbu dina tau kasi-asi nassumbangeng 5 sebbu, iya ko meki kalai, 600 juta tassumbangeng nappa wedding takala. Engka tau sogi mulle molai. Marenna. Lepeddisi. Asap 500 aja, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, ni siaga persen, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyana tu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Bettuanganna, he, ko kasi-asi ko, assidakka memang no, nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tataja ni aleta sogi, apa mega nilainna tu. Makalawa tau nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5 sebbu ngabbereng aga na je nasa tau e taro ngabbereng maneng. Oh, 100%. Tenu le to sogi kali tu mapedisi ko ya tu minakala. 3 miliar dina ko rekening passumana itu 3 miliar massumbangeng nappa wedding pada tau kasi-asi. Tenu le. Iyana tu nakkeda tau panrita, akkuragai memang ni massidakkai ri wettu kasi-asimmu, nasaba iya ko sogi do dena mulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tataja ni aleta makkeda engka fotoku nappa ka melo syukur ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, syukur ni. Apa namo de ga oto kutu mato, ada mo de ga motor kutu mato. Jadi ko dena to manre to, to minum to mate na. Jadi aja tatajeng yang kau to tamasa engka foto tanapa miki sukkuru. Iya tanre na tairu na sukkuru ni. Nasaba tuoni tu. Namake ga tau sogi pak mappuro to na madatu to na cia tama anre ku wattana lai sonti mi pole banre ni patama. Degaga engkana, na degaga engkana jam tangan Rolex ko to na kenna sero, degaga engkana. Degaga. Namu 500 juta jam tangan ko na kenna ko sero, de mulai mitai. To lima ko ni, degaga. Namai ga. Degaga, Pak. Saya sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Ini mitik deh, aleta tu. Padahal kok nggak tahu maja, oke, ini atau maja tu. Salah itu. Nama tadi Puang Allah Taala ko maja, itu akan jako. Masa lagi macuri tau maja? Berarti ya kehidupan ini tau mitik. Na Puang Allah Taala suruh kita kanja. Ko dini ko maja, itu aja mau berubah iko. Tuli nasaba perintah na Puang Allah Taala minta aja namu itu ya, jadi masalah. Iyanatu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao ko riko. Iyana engka tau maseke abessako. Iya, yoku idi ko engka tau maseke tau makanya cakap perang, perang tau. Sise lemo tu aja la yolo, maseke memangi. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng biasanna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena to mabessa to tapasiwala biasanna. Pada-padami, tapi iya ko maseke tena mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya talue de ta antari. Ini makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte, ikega pintu suruga meto lattama. Untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanata lao ko lakkaitta, namo de namelo takabbitoi, de to ga kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai maka sekke, maka bini lakkainna, ah. Awe. Aja ke masekke. Magai, nappasang guruku, saya mursyid kami di tarekat. Aga nasa? Iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasangngi lao ko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui tu dalle'na ko Puang Allah Taala. Padisengi. Karena aku ya. Ya. Matanya, Bu. Ah, tanya toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine atau tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tu tutungan. Sebaliknya, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa dipakai. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya perlu massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya kita tuh, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi, nasaba ipabbarakka ni mettu karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napalai yolo menre Makka, nappa le suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa ya ko pole di Makka bainena, menre to di Makka lakkai. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena. Bahkan kalau dia memukul, pitai, iya tu najamai de gaga makkasi. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka Puang Allah Ta'ala, tedding. Iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doang. Makanya pura na millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkeku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na demopa, iya millau doang ini tambai. Jadi engka baine millau doang na de tarima paddoangan na tambaiwi. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi kita protes. Jadi kunci no podang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na akan ilakai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Ya, ko subuh Jumat di pertama setiap bulan, ati gua wae pella ko subuh, tapi gua mapella. Ada mengikuti arah tawang. Pacenne, pacenne lao, lao agiung. Jadi lepas te. Patawapa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangi ro paggarue. Pajaki macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennapi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Dia nangka lakkai pappella-pella, itu tapake. Pake itu. Itu pasti tenang hatinya. Aduh, itu darat awak. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi nungang ilakkaita, mesti engka tinung, wali makanja patellu taggo, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Makanya katellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apa lagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak undang, komeki salama, campuri kopi temu subuh Jumat. Iya. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncina, makkedaka nak pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, nawedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pamega makkunrai makkuppa malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook. Coba ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambar lope-lope pecah. Angkani dudai makkomentar jawana, sabar say. Ini dia makkasolang. Tadi jagai lakkai tabu, ite gare aroane cedde lakkai, ini makkunrai kalau. Cedde itu aroane jajo polino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkaita. Tapi dia saulawa mi na tau sandala, ya makko pada mau lakkai ni na tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai patito, janda, bahaya lagi. Tapi tuli goyak-goyak, aku tanya. Oh, bahaya. Error otak ngalakkaita tuh ya. Jaga lalu. Ya, pada memang. Makanya kau ke masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. Mega penjelasannya. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakaat, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaita, aja ti lao doang, assempajangi okkopi sempajangi lao doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pi nappai lapor. Ya ko macanring lakkaita ko Sattui, millau doang esso Sattu, millau doang esso Aha, millau doang esso Araba, botting lakkaita. Depa ni lapor, Pak Kamisi pi lapor. Tapahanni? Sempajang sunna. Kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, baca kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Tapi ako meki lo muya daleta, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat, 11 kali maghrib dengan subuh. Atau, ko de' iyaro tapake, ya ko melo matanna soe, tabaca wallail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tau e pada wae bosi. De' nengka napettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji macceramah. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2 kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka? Iya tu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud? Nasaba bedana maulid sibawa maulud, iya ko maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iya ko maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisalah. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Ah, iyo pidi ko kampotta ya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Naseni terlambat. Ah, makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. Ah, 12 Rabiul Awal pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyanatu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iya naengka tau mappuasangi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tapuasa, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso jajiangenna. Nah, makkiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e. Degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Igu ipake guna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iya ko HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya, hukum itu fungsinna. Tapi iya ko ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP na laihukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi iya ko napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake buka puasa, ipake berbuka puasa, sunnah. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, pada maulid e. Iya ko mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Tamakkiro. Yang kedua, iya ko mallagaini te anre, nah, itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de na maulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to na hadir okkoe. Degaga. Pa de na lao mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de na maulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu mato asenna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tadi kare. Tanna malasa luki e. Naseng wedding mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan, sipulung itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting usampaikan. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengonna tomatoatta, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki oko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okoki ulama pahakekae makkutana. Padami ko to malasa, iyako jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de nulle runtu itu. Nasaba iyako khusyuk berkaitan kalbu, iyako sah atau tidak lahiriah asenna. Na mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iyako engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de nakedo timunna. Katu tau massempajang, Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iyako to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lilla nasaba leppaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pengkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkuaparo. Jadi, iyako engka tau massempajang na de nakedo timunna, makkeda to pandita pappikkie, batali sempajanna. Gitu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-sauwi doccilitta mi natimu temmangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Iyako malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya itu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engkani yase. Maka ceppa. Iya tu bere sellengnge, iyako mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, talaiyolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. Depa nalao kiri pu imang, nasalaini onroanna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie, de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapang pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal sholatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapanna makkunrai matempele okko yolo sadanna. Supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampami pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai uluanna aurat. Kapang pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De to nawedding nasujuki sali sapanna. Yako nasujuki sali sapanna, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang ndak tahu. Tapi ini sama namokko, nah, ya. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena. Sali sapa? Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud ke sena mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi, iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nurun Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro riasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang, tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, ala ko wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars siala nappa icemmeangeng Nabitta nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala iya asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pak, itu poda siki asenna magampang ladde teruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta itu lari menre, de nalari nau tanah. Itu lari menre ni lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi ko musalla ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de, nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle talo umrah atau lo Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokko ro sumur Gars, taggangkuleangengi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasengengi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Marejji-rejji mi ala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa laba. Itu agak lama prosesnya. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Begitu. Jadi, kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko rokoi simbol huruf ha, ya ko sujui simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Maka jani Ahmad. Nah, turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Waalaikumsalam. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan pole ko empat unsur. Nomoro siddi pole ko apie, yang kedua pole ko angingnge, yang ketiga pole ko wae, yang keempat pole ko tanae. Iya sipa'na apie kan tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiaseng tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah waliullah. Syukuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilaka ki ko de nangka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko, makkedaki mate. Ulama waliullah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah, itu hidup. Ya, kita sakame makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siwa siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta, nasuroka mappagguru. Siddi papesenna. Ya, ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunnah, dia buka di malam hari, tengah benni namoto buka kittana nasaba disseng baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, bawani, naseppikoni caraku mappagguruangi punna de bisa baca, nasaba bawa moi. Nabawa iyamiro nappasengeng. Ya ko lettu ko matu koro, setiap melo ko mappangajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabuka kittae, engka toni gurutta tudang oki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko niro jolo. Tutu'ni. Inaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabbotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo, pui lo massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, poro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lao kiburue nagorai tau mate naseng, "Oh, Ndo Upe, engka nappo muhe." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusananya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki burukna. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, ko pura illau doangengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko tomatewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'bang nappa make botting. Gapaga. Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban. Engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda nanigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae pute. kemudian berhubungan sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de' nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, besok tanai gurutta, makkedaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkedai gurutta, hena, iya tu ko ramalangi, jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. De'pa gaga dosa mupigau, muberhubungan, sipaccingekko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Ah, maliweng ni. Ndak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makkoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Ya kan gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko pejje cedde. Pura mabbissa lima, atau dokanni pajjallo ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusu e, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde, nappa minung. Magai, iya ko engka tau mamalkang iya tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi, pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makalelleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Itu pabburana arak itu. Ya, makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan, namo 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De na matanre ongkosokna pajje, ya telli si buku, salama ni. Na mega ladde ongkosokna. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi lawi, "Eh, Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De mulle Ibrahim." Nasadde, "Ya kuidi Puang makkelori, Puang kelori pasti wedding." Makkeda Puang Allah Taala napodangi malaika, "Eh, tamako malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tamai malaika, nalengngi Nabi Ibrahim, nappai suro maddemperengngi lokko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Itu pajjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. De nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Gitu. Maka sempo lina. Maka sempo. Iya, telli 10.000 de na tapurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita. Naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantung, na ini tu pajjewe. Napau metto makkeda de mucincing i jantukku mate, salamang kamu papejje. Itu tu berarti itu barakana gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itulah yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iya tu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mi ninung, itu berhenti tu. Makanya itu daya, de nabalu ni cani, nako 5 taung ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya nabaruba na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengngo. Memang, tapi itu obat. Iya namaresapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyanatu nala obat resep rahasia. Napasicampuru akar-akaran padahal cani isena. Maka napikku carana, na langsung tadde takko iko pura naseppungi ero pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasitau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro canikna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yo putidi canik baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu. Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai, pasang iyaro. Makkeda iyatu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh. Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Ah, pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan supaya tapahangi. Iyatu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Ah, seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat itu kayoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala yoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, kan begitu? "Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Iya ko iya tu ibaca, tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," itu appalanna pada ko to siolong Nabitta. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Kenro ko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina." Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Gitu. Cuma mega mi tena baca matang, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha," oh, beh, mappasi terru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas lah de lokoro. Nanti dia selesai pembahasan. Sitengnga janna maccarama. Sitengngana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Ah, kemudian, makkedaka onna, kiringengi jolo bere selleng Nabitta. Nappa ikiringeng salawat. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gai tabaca iyaro, ko meki hadere, ko hadere i Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya. Itu barakka. Iyanatu ampai ko to me matinro, ibere sellengi Nabitta, nappai baca salawat, nappai illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na demopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilaka itu." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng magi daku na dena iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajangngi narekko de nengka molli. Pada ko Pak Bupati, aja tatajangngi engka hadir ko de tundangi. Jaji olli Nabitta ko meko matinro, ko meko mannippi siruntu. Naiya Nabitta tu nangkalinga langsung ko molli. Jadi setiap melo ko matinro ajjenne ko sempurna, nappa ko liu, nappa mubaca paddoangengnge, kiringangi bere selleng Nabitta, nappa mukiringang salawa, nappa mupodang, "Ya Rasulullah, datanglah engkau." Surona Puang Allah Ta'ala, macinna ladde'ka siruntu idi ya Rasulullah. Namo cicemmi tappa ko siruntu muki ya Rasulullah. Minta, pasti Nabi akan datang. Nasaba mundang memangngi. Iyami ko de nengka mundangi Nabitta, aja mutajengngi. Namu iya mitala genna toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak. Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa idi meni bahasakan ko meki matinro. Bere sellengi Nabitta, "Assalamualaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, ipake ya. Ko engka gaga makkeda de nenrulle menghindar, de nagaga wedding yonroi lesse, terdesakni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? Diulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tadinya Allahumma sholli, langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. Depa ni apalah? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu, salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang ulang dulu ceramahta yang di sana, itu saya nggak tahu. Saya nggak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya nggak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Tapi cuma tawakal aja Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang ya ini rupa lettukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau dia apply sabar lagi. Makanya, ko pura taddere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iya ro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaikat dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala siba malaikatna massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kacicang 10 rewa. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iyako makkedai malaika'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iyaddampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika'e tuli natajang memang to tu. Natajangngi massidekka nillau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika'e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengngi mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iya lapangellie, ilegga iyokorna moli massebbumi nassidekkang. Ititip yoko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa pappassalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidekkangngi. Iyopi dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iya tu ampai Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe kui palennakeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang. Maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktikan Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari, 40 malam, de natattunu. Padahal tamo ko apie, magai. Sipa'na mi apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda tau panrita, iyako makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Kaiyaro warang-parangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iyako massui makkeda mapaccing. Iyako engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sakka palla satu. Magi nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tabani. Aja je tamabela, mana dasar, engka ka pappelo okko. Maega. Iya ko mappelo ita natunu mana ka pelona. De. Iyana melo nadapi timunna, nabenni, apa nanre api timunna ko natunu manengngi. Waramparatta aja tanre manengngi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Itu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe na ti okko limae abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunuko. Engka ga pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Sala anre, sininna engka maneng tu sekke'na, balewe, bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaselang. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makkuraga. Magai, Puang Allah Taala jellokangngi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pa wale okko mai? Maega? Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkosokna ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ka bolana. Na de nengka nabbangung bola wale e. Magai? Nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahanni? Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulami matae ko engka tama, pasti atu maccari-paripa. Tapi ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah iya tu tau madeceng. Makkiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 ngesso massidekka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bola, kanja paiyanu pada 5 taungngi lopero. Itu. Inatu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawang. Tadde tu. Apa iya tu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke cacca toi. Asa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan. Makanya iya ko meki angga tau deceng abessaki. Iyanatu ampai caleg e magala mabbage-bage. Itu ka caleg okkoe. De namarigaga. Edi caleg e ko Jumai loki sappa tau kasi-asi pitu, haddese ero. Loki sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyanatu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, mettani purana botting na dena memiliki keturunan, suro sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo caleg, iyami nasala ko tabawangngi golla kassi, tabawangngi werre, nappaki makkeda engka nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidekka siba passogo. Iya ko yalengngi nappa isuro patoddo, atau ipodangngi makkeda ide walekko ko dena iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iyami ko makkeda engka passidekkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja na tapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu to kasi-asi pitu tarennuang attodoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro naibukkareng atinna tauwe na wedding idi nacoblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan. Nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. Penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi dena madosa. Iya, de tu, de. Ko engka passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. Dena madosa itu. Talai de to tamadosa. Iya, de to madosa. Tau sogo massogo, dena madosa. Jadi ko engka ustaz makkeda madosa, ide. De madosa, makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau masogo pada-pada tama ranaka. De madosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai neraka, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. De namapaccing anu harangnge tama ko watakkalemu ko de na ko api naraka curu. Iyanatu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa, padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Pada miko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takrebbi anu de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, de'ni natama. Iya. Kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi. Iya ko de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro, iya tosi ko passempajang de nengka nassumbang, tama tapi de nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangun potensinna supaya magampangi tama suruga. Tampangi engka onrotta. Amakkiro. Engka apa tu tau mata teddi. Nangka si panitia naseng kasihan. De mangingi. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga mengaku. Kemudian iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iya nafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge de gaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iyako Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji disuruhangi, de disuruh umrah. Tapi Nabitta nilaui, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iyako haji mi banna lao, cijam itu sitaung. Namaponco mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato millaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya de'to nametta muparessa. Iya. Dapat iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de' napaja minung. Tapi iya ko paboto i 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de' nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napagenne Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja mupappada-pada amala'e. Iya ko dosa ciddina, iya topa puang tauki, narekko de' natoba. Nah, makkitu. Jaji ampai makkeda, macilaka tongengngi ko de' tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo de' atu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, salama ko. Makkeda magi na kemudian salama tu tuli boto mo pati. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mo tu serae. Rete ni bare. Namakkeda, namakkedani nigi-nigi matanai dosana na decenna, macilakai. Iyako matanai decenna na jana, salama. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosako. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbang. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa naraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makko kocce de, naraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Puanna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellungngi ero syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iyatu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iya ko makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkeda Nabitta, ummakku Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu barakatnya. Iya ko de mupatulle iya ko makkunru tongeng. Kada wae, de apa ji tu sempat massalawa di ustaz, maka reppa. Namo aja itu mak bisa penni kita salawat jadi tu. Cuma iya tu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nuru Muhammad, makkedaki di salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde mahalul qiyam, iya tibaca sallallahu ala Muhammad. Magi na de tu makkeda Allahumma salli. Iyaro sallallahu fi'il madi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Timunri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nuru Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi ono. Iyanatu tu binasappa te, aga nuna Nuru Muhammad, itu semua bicara. Tapi itu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna taccori, insya Allah. Kemana pammase talolong. Taccori, kenroki carana natinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mako ko jokkai. Apa tu tau ko jokkai namo sepingi ni tau tu? Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak, maka tasila-sila, samanna alena punna kampong. Aja. Nacecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ite na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borro itu de nang. Iyana tu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tettakko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, sebuah ega pasalaku kasi ko taddampengi nyatamu. Napuji Puang Allah Ta'ala tau make tu. Apa engka metto ji tiasa dosa langganan. Iya, purani natobakan najamasi. Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja manna nasi tu. Ah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De naciceng mi tobat. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Kega sempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang assara. Jadi kenro-kenroki lao tettaki menuju ke sholat. Iya ko mate okko pallawangengnge namateiki anuju sempajang. Maka apa tu ega tau iya napura mabbere selleng leppani. Nasiagami menne massempajang ko, nalimami atu menne, usukna 3 menne, maggosip sitengnga jam, bangkero ko tu. Nama-nama ini kan. Iyanaro nengka yaseng sempajang teppettu. Dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imam Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupa nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, yako leppa yako pasisumpunni sija. Jadi yako mate ko pallawangenna, namatei ko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyanaro riaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere'e. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge taro. Tapahami? Iyako de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi, namu iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Temu baru komporo ki, narekko de napa malik ko kita becing kalau baru komporo we. Mana kan tau massempajang makoni ngerang maneng. Padahal massempajang iya. Ah, dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iya ku itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra, ko engka to. Iya ku iya ni ro melo mupake mangolo, cedde ladde mi tu. Makanya aja paleppai, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda, iya musuju paccappureng, attokangngi ati untuk massempajang pada berikutnya. Iyanatu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namo ko kita si e mate, na mate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, engka to konro tinrona mate, tapi mate sahid, karena iyatu napake. Tapahang? Ya ko demo pa tapahang makunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Tega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyanatu ampai ko bissai lima to mabbismillah, iya ko to makkalimomo ilauni, eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge. Makkalimomo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Iya ko makkalimomo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa pole koi timukku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iya ko mabbissa si kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura ita. Iyanaro riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo mata jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, majjulu mata, betul masa sesak, dia pernah pura pulung, ya, anu, aku lebih mata, oh, deh. Mana kau? Tapahani? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji pun dia lima ku lima, tarima kita catatan amalku mate ku semua. Kan makkiro. Illau. Ko ibaca ni majjulu mata kitu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, pembillauna, iya mana tu pikirangngi ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyanatu ampe makkeda tu jenne e, de nabbissa, mappepaccing. Tapahani? Alhamdulillah. Sigatona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajago ko sijangi, nama peddi bagiku sijangi. Iya. Kemudian, ya ko degaga tu le male ceramaku mappamula-pamulang Allah tu capakna, engka appa paddissengeng melo walengi. Nomoro siddi, ya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ku Puang Allah Ta'ala lino natu selumona. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, ya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, Pu Imam, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacana cia rokok. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna tai monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja, cakkaruddu leta tulang kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak materru. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselle ta yang kemasinga, na tuli de waja, padahal maka mau gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Ada jatuh gaga, ada gaga, ada gaga. Ada melo mengaku. Iya. Jadi si salah itu tuh Pak Lurah tau kasi-asi, siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi, melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Aja tu makai makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya, tau perri ni, ternyata kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu ternyata kasi-asi. Madarekeng. Iya. Madari itu engka tau makkeda na maka muji, gaga yang maji na katarima bantuan. Ternyata itu kasi-asi tau perri. Bettuangenna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuangenna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tuttangngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, de'pa nulle kali tau kasi-asi. Nasaba 50% waramparanna tau kasi-asi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Kan makkiro. Iko to kasi-asi tadi na 10 sebbu, nasumbangi 5 sebbu, berarti 50 persen waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi yang tadi na 1 miliar, siaga nabbere nappo di 50 persen, 500 pa juta. Nama namanya ini kan? Iyanatu nakkeda Nabitta, iyatu tau kasi-asi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde mi lita nabbere, tapi matanre nilaina. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko idi tau sogi e, ko engka duita 1 miliar, na 10 sebbu duina tau kasi-asi, nasumbangi 5 sebbu, iya ko meki kalai, 600 juta tasumbangan, nappa wedding takala. Engka ga tau sogi mulle molai. Marenna. Mapeddisi. Asal 500 aja, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu duina. 50 persen tu. Iko siaga ko 1 miliar, misalnya persen, 50 persen, berapa siaga? 500 pa juta. Iyanatu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Bettuanganna, he, ko kasi-asi ko, assidekka memang no, nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tatajengngi aleta sogi, apa mega nilainna tu. Makalawa tau nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5 sebbu mabbereng, aga naji nasa tau e taro mabbereng maneng. Oh, 100 persen. Tena le tau sogi kale tu mapeddisi ko iya tu minakala. 3 miliar dina ko rekeninga passumana itu 3 miliar massumbang minappa wedding pada tau kasi-asi. Tena ullei. Iyanatu nakkeda tau panrita, akko ragai memang ni massidakkai ri wettu kasi-asimmu, nasaba iya ko sogi do dena mulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tatajengngi aleta makkeda engka otoku nappa ka melo sukkuru ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, sukkuru ni. Apa namo de ga oto kutu mato, ada mo de ga motor kutu mato. Jadi ko dena to manre to, to minum to mate na. Jadi aja tatajengngi engka oto tamasa engka oto tanapa miki sukkuru. Iya tanre na tairu na sukkuru ni. Nasaba tuoni tu. Namake ga tau sogi, Pak, mappuro to, na maddatu to, na cia tama, anre ku wattana lai sonti mi pole banre ni patama. Degaga gangkanna, na degaga gangkanna jam tangan Rolex ko to nakenna sero, degaga gangkanna. Degaga. Namo 500 juta jam tangan ko nakenna ko sero, de mulai mitai, to lima ko anu, degaga. Namai ga? Degaga, Pak. Saya sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Ini mitik deh, aleta tu. Padahal ko engka tau maja, idi na tau maja tu. Salah itu. Na makkeda Puang Allah Taala, ko maja, ite akan jako. Masa meki maccuri tau maja? Berarti iyaro kehidupan tau mitik. Na Puang Allah Taala suruh ki kada kanja. Ko jadi ko maja, ite aja mubaruba iko. Tuli nasaba parentana na Puang Allah Taala mingerang. Aja namu ite ya, jadi masalah. Iyanatu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao ko riko. Iyana engka tau maseke abessako. Iya, yoku idi ko engka tau maseke tau makanya cakap perang, perang tau. Sise lemo tu aja la yolo, maseke memangi. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng biasanna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena to mabessa to tapasiwala biasanna. Pada-padami, tapi iya ko maseke tena mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkirengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya talue de ta antari. Ini makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte, ikega pintu suruga meto lattama. Untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanata lao ko lakkaitta, namo de namelo takabbitoi, de to ga kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai maka sekke, maka bini lakkainna, awe. Aja ke masekke. Magai, nappasang guruku, saya mursyid kami di tarekat. Aga nasa? Iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasangngi lokko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui tu dalle'na ku Puang Allah Ta'ala. Padisengngi itu. Karena mati ya. Ya. Matoani, Bu. Tania toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine na tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkaina, laipabbarakka tu tutungan. Sebaliknya, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya, bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna, ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan akan laki-laki yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa dipakai. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya perlu massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya pita tu, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi, nasaba ipabbarakka ni mettu karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napala yolo menre Makka, nappa le suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa iya ko pole di Makka bainena, menre toni Makka lakkai. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, titai, iya tu najamai de gaga makkasi. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka Puang Allah Ta'ala, tapi iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doa. Makanya pura na millau doa, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkeku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na demopa, iya millau doa ini tambai. Jadi jangan kabai ini millau doa na de tarima paddoanganna, tambai ni. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi kita protes. Jadi kunci no podang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na lakkai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Jumat pertama setiap bulan, akkibuangi wae pella ko subuh, takkibuangi wae pella. Ada mengikuti arah tawang. Pacenne, pacenne lao abiung. Jadi, patawapa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangngi ro paggarue. Pajaki macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Jangan kalakai papel-pelang itu tapake. Pake itu, Pak. Itu pasti tenang hatinya. Aduh, itu darah awak. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi nungang ilakkaita, mesti engka tinung, paling makanja patellu taggo, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Makanya katellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apalagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak udah komeki salama, cappuri kopi temu subuh Jumat. Iya. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncina, makkedaka na pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, nawedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pak, mega makkunrai makkuppa malasa, Pak. Nangka masalahna tappa tama Facebook. Coba ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambar lope-lope pecah. Angkani dudae makkomentar jawana, "Sabar, say." Ini dia makkasola. Tadi jagai lakkaita, Bu. Ita gare aroane cedde lakkai, dena makkunroi kalau. Cedde itu aroane jajo ko lino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkaita. Tapi biasa ulawa mi nino tau sandala, ya makkukua namo lakkai nino tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai mati to, janda, bahaya lagi. Tapi tuli goyak-goyak, aku tanya. Oh, bahaya. Error otak ngalakkaita tuh ya. Jagai lalu. Ya, pada memang. Makanya kau ke masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. Mega penyelesaian. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaita, aja tillau doang, assempajangi okkopi sempajangi millau doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pi nappai lapor. Ya ko maccanring lakkaita ko Sattui, millau doang ya so Sattu, millau doang ya so Aha, millau doang ya so Araba, botting lakkaita. Depa ni lapor, Pak Kamisi pi ni lapor. Tapahami? Sempajang sunna. Kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," baca kepitu ko mangaribi, kepitu ko subuh. Tapi ya ko meki lo muya daleta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat," 11 kali maghrib dengan subuh. Atau, ko de iyaro tapake, ya ko mela matanna soe, tabaca wallail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tauwe pada wae bosi, de nengka nappettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji maccarama. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2, kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka. Iya tu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud, nasaba bedana maulid sibawa maulud, iyako maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iyako maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisalah. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Iyo pidi ko kampotta ya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Naseni terlambat. Makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellung puleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. 12 Rabiul Awal pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyana tu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iya naengka tau mappuasangi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tapuasa, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso jajiangenna. Nah, makiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e, degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Igu ipake guna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iya ko HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya hukum itu fungsinna. Tapi ya ko ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP nalai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi ya ko napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi ya ko ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi ya ko ipake buka puasa, Ipakai berbuka puasa, sunnah. Tapi yakko ipakai minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, pada maulid e. Iya ko mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Tamakiro. Yang kedua, iya ko mallagaini te anre, nah itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de na maulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to na hadir ya koe. Degaga. Pa de na lao mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de na maulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu matosanna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Makiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tegere. Tenna malasa uluki e. Nasaba di mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan 10 itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting usampaikan. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengna teman-teman, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki ko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okkoki ulama pahakekae makkutana. Pada miko to malasa, iyako jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de nulle runtu itu. Nasaba iyako khusyuk berkaitan kalbu, iyako sah atau tidak lahiriah asenna. Na mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iyako engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de nakedo timunna. Katu tau massempajang, Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iyako to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lila nasaba leppaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pengkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkoparo. Jadi iyako engka tau massempajang na de nakedo timunna, makkeda to pandita pappikie, batali sempajanna. Gitu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-sauwi doccilitta mi natimu temmangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Iyako malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya tu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engka niase. Makaceppa. Iya tu bere sellengnge, iya ko mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, tala yolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. Depa nalao kiri pu imang, nasalaini onronna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie, de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapa pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal salatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapana makkunrai matempele okko yolo sadanna supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo sirampami pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai ulunna aurat. Kapa pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De to nawedding nasujuki sali sapana. Ya ko nasujuki sali sapana karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang tidak tahu. Tapi ini sama namokko, nah. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena. Sali sapa? Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud ke sena mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nuru Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro yasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang, tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, ala ko wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars siala nappa icemmeangeng Nabitta nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala iya asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pak, itu poda siki asenna magampang lah de teruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta itu lari menre, de nalari nau tanah. Itu lari menre ni lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi ko musalla ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de, nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle talao umrah atau lao Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokkoro Sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air Sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasengengngi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air Sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air Sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Maraji-raji miala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa labe. Itu agak lama prosesnya itu. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Kan begitu. Jadi, kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko rokoi simbol huruf ha, ya ko sujui simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Maka jani Ahmad. Nah. Turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Ya, misalnya. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan pole ko empat unsur. Nomoro siddi pole ko apie, yang kedua pole ko angingnge, yang ketiga pole ko wae, yang keempat pole ko tanae. Iya sipa'na apie kan tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiasa tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah wali Allah. Syukuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilakaki ko de nangka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko. Makkedaki mate. Ulama wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah. Itu hidup. Ya, kita sakame makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siwa siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta, nasuroka mappagguru. Siddi papesanna. Ya, ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat, dia buka di malam hari, tengah benni namoto buka kittana nasaba de baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, bawani, naseppikko caraku mappagguruangi punna de bisa baca, nasa bawa moi. Nabawa iya miro nappasengeng, ya ko lettu ko matu koro, setiap melo ko mappangajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabuka kittae, engka toni gurutta tudang oki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko niro jolo. Tutu'ni. Inaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabbotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo, pui lo massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu na tau panritae, kiburu na walie. Ibawa jolo ko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, koro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangngi. Lo kiburu nagorai tau mate nasa, "Oh, nda upa, engka napong he." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusananya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki buruknya. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, ko pura illau doangengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko tomatewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'bang nappa make botting. Eh, gapaga? Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban? Engka ko kitta'na Imamul Ghazali. Makkada nanigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae putih, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, besok tanai gurutta, makkadaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkadai gurutta hena, iya tu ko ramalangi jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau muberhubungan, sipaccingakko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Ah, maliweng ni. Ndak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Akkeda maneng ko Ustaz makkoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Ya kan gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko pejje cedde. Pura mabbissa lima, atau dokani pajjallo ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusu e, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde, nappa minung. Magai, iya ko engka tau mamalkang iya tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi, pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makaleleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Itu pabburana ra itu. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan ini mau 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De na matanrong kosokna pajje, ya telli si buku salama ni. Na mega ada ongkosokna. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi laui, "Eh, Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De mulle Ibrahim." Nasadde, "Ya ku idi Puang makkelori, Puang kelori pasti wedding." Makkeda Puang Allah Taala napodangi malaika, "Tama ko malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tami malaika, nalengngi Nabi Ibrahim. Nappai suro maddempereng lokko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Iyatu pejjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. De nasukkuruki ero passidakana Nabi Ibrahim. Maka sempo linna. Maka sempo. Iya, telli 10.000 de na takurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iyatu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantunna ini tu pejjewe. Napau metto makkeda de mucincing jantukku mate, salamang kamu papejje. Itu tu berarti itu barakatna gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itu yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iyatu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 tahun la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mininung, itu berhenti tu. Makanya itu daya, de nabalu ni cani, nako 5 tahun ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya na berubah na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengo. Memang, tapi itu obat. Iya na marasapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iya na tu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran, padahal cani isena. Makkeda pikku carana, na langsung tadde takko iko pura naseppungi ro pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasitau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro caninna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yo putidi cani baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu. Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai? Pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh. Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan ini supaya tapahami. Iyatu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat iya tu. Kayoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala yoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, begini. "Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Iya ko iya tu ibaca, Tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu appalanna pada ko to sioloang nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, kenroko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenroko monro ri wettumu bacana assalamu alaina. Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Cuma mega mi tena baca matang, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, beh, mappasiterru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas lah de lokoro. Nanti dia selesai pembahasan. Sitengnga janna maccarama. Sitengngana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Kemudian, makkedaka onna, kiringengngi jolo bere selleng nabitta. Nappa ikiringeng salawat. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gaita baca iyaro, ko meki hadere, ko hadere Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka. Iyanatu ampai ko to mema tinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilakai." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng mage daku na de na iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajengngi narekko de nengka molli. Nak toni, Pak, nak toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, "Siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak." Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa ini meni bahasakan ko meki matinro. Bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, ipake ya. Ko engka gaga makkeda de nenrulle menghindar, de na gaga wedding yonroi lesse, terdesakni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, nah, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? Diulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tadinya Allahumma salli. Langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. De'pa ni apala? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang ulang dulu ceramah yang di sana, itu saya ndak tahu. Saya ndak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya ndak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Tapi cuma tawakal aja, Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang ya ini rupa lettukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau dia apply sabar lagi. Makanya, ko pura tadere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iya ro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaikat dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaikat na massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kacicang 10 rewa. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iya ko makkedai malaika e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iya dampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika e, tuli natajang memang totu. Natajangngi massidekka nillau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengngi mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iya lapangellie, ilegga iyo korna moli massebbu mi assidekkang. Ititip iyo ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa pappasalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidekkangngi. Iyo kui dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iya tu ampai Nabi Ibrahim, de nanre anrewe kui palennakeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang. Maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktika Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari, 40 malam, de natattunu. Padahal tamo ko apie, magai. Sipa'na mi apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro warang-parangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iya ko massui maka de mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sakka palla satu. Magi nasaba ruppu memang nanre. Namakkiro. Tabani. Aja je tamabela, mana dasar, engka ka pappelo okkoe. Maega. Iya ko mappelo ita natunu mana ka pelona. De. Iyana melo nadapi timunna, nabenni. Apa nanre api timunna ko natunu manengi. Waramparatta aja tanre manengi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Itu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe napi okko limae abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunuko. Engka ga pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Salah anre. Sininna engka maneng tu sekke'na, balewe bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaselang. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makkuraga. Magai, Puang Allah Taala jallokangi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pa wale okko mai? Maega. Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkosokna ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ka bolana. Na de nengka nabbangung bola wale e. Magai, nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahani? Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulami matae ko engka tama, pasti atu maccari-paripa. Tapi ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah. Iya tu tau madeceng. Namakkiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 ngesso massidekka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bolata, kanja paiyanu pada 5 taungngi lopero. Itu. Inatu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawang. Tadde tu. Apa iya tu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke cacca toi. Asa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan. Makanya iya ko meki angga tau deceng abessaki. Iyanatu ampai cale e magala mabbage-bage. Itu ka cale okkoe. Dena marigaga. Edi cale e ko jumai loki sappa tau kasiasi pitu, hadde sero. Loki sappa tau kasiasi pitu ko jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyanatu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, mettani purana botting na dena memiliki keturunan, sure sappa tau kasiasi pitu ko jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo cale, iyami nasala ko tabawangi golla kasi, tabawangi werre, nappaki makkeda engke nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidekka siba passogo. Iya ko yalengi nappa isuro patoddo, Atau ipodangngi makkadai de walekko ko de na iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iyami ko makkeda engka passidekkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja na tapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu to kasi-asi pitu tarennuang toddoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro na ibukkareng atinna tauwe na wedding idi na coblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan. Nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. I penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi de na madosa. Iya, de tu, de. Ko engka passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. De na madosa itu. Talai de to tamadosa. Iya, de to madosa. Tau sogo massogo, de na madosa. De ko engka ustaz makkeda madosa, ide. De na madosa, makkedami haddese ar-rasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai ma neraka, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. De na mapaccing anu harangnge tama ko watakkalemu ko de na ko api neraka curu. Iyanatu ampai neraka ipake, tania dosa, pae ko dosa, padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Pada mi ko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takrebbi anu de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, demi natama. Iya, kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi, iya ko de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro, iya tosi ko passempajang de nengka nassumbang, tama tapi de nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangun potensinna supaya magampangi tama suruga. Tampangi engka onrotta. Makkiro. Engka apa tu tau mata keddi. Nangka si panitia naseng kasihan. De mangingi. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga mengaku. Kemudian iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge de gaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iya ko Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji nisuroangngi, de nisuro umrah. Tapi Nabitta nilaui, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iya ko haji mi banna lao, cijang itu sitaung. Namaponco'mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato millaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya itu nametta muparessa. Iya. Tapi iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de napaja minung. Tapi iya ko paboto i na 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napaggenna Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja mupappada-pada amalae. Iya ko dosa ciddina, iya topa Puang tauki narekko de natoba. Nah, makkitu. Jaji ampai makkeda macilaka tongengi ko de tatama suruga, Pak. Iyana tu ampai tau panrita riolo de tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, selamat ko. Makkeda magi na kemudian selamat na tuli boto moko ti. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mopo tu serae. Mereka juga. Tamakkero, namakkedani nigi-nigi matanai dosana naiya decenna, macilakai. Iya ko matanai decenna naiya jana, salama'i. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosako. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbangi. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa neraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega ustaz makkokkoe cedde, neraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Punna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellung iyaro syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iyatu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iya ko makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkedai Nabitta, ummakku Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu berkatnya. Iya ko de mopa tulle iya ko makkunru tongeng. Kada wae, de apa ji tu sempat masalawat ji ustaz, maka reppa. Namo aja itu mak bisa penni kita salawat ji tu. Cuma iya tu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nur Muhammad, makkeda idi salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde, mahalul qiyam, iya tibaca, sallallahu ala Muhammad. Magi na de tu makkeda Allahumma salli. Iyaro sallallahu fi'il madi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Timunri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nuru Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi olo. Iyanatu tu binasappa te, aga nu Nuru Muhammad itu semua bicara. Tapi itu Nabitta Pak Bu, aginna-aginna taccori, insya Allah. Kemana pammase talolong. Taccori, kenroki carana matinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mappa ko jokkai. Apa tu tau ko jokkai namo sepingi ni tau tu? Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak. Maka tasila-sila, samanna lena punna kampung. Aja. Na cecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ita na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borro itu de nang. Iyana tu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tettakko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, nasaba wega pasalaku kasi ko taddampengi nyatamu. Napoji Puang Allah Ta'ala tau maketu. Apa engka metto je tiasa dosa langganan. Iya, purani natobakeng, najamasi. Udah, masuk, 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 masuk. Senna baja, mana nasi tu? Masuk, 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 masuk. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De naciteng mi tobat. Iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Kega sempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang assara. Jadi kenro-kenroki lao, tettaki menuju ke sholat. Iya ko mate okko pallawangengnge namateiki menuju sempajang. Maka apa tu ega tau iyana pura mabbere selleng leppe'ni. Nasiagani menne massempajang ko, na 5 mi atu menne, khusyukna 3 menne, maggosip sitengnga jang, bangkero ko tu. Nama-nama ini gare. Iyanaro nengka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imamul Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupe, nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, yako leppa yako pasisumpunni sija. Jadi yako mate ko pallawangenna, namateiko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge taro. Tapahami? Iyako de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi, namo iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ketemu baru tuh perut yang nanti dia dapat malik yang kita benci kalau gua baru perut gue. Mana kan atau massempajang makoni ngerang mana? Padahal massempajang iya. Dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iya ko itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iya ko iya melo melo mupake mangolo cedde ladde mi tu. Makanya aja mupaleppai, pasisumpungi matteru. Iyana tu nakkeda, iya musujud paccappureng, attokangngi ati untuk massempajang pada berikutnya. Iyana tu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namo ko kita si e mate na mate toki sempajang. Iyana tu nakkeda to panrita, engka to konro kinrona mate, tapi mate syahid karena iya tu napake. Tapahami? Ya ko demo pa tapahami makkunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Kega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyana tu ampai ko ibissai mai to mabbismillah, iya ko to makkalimommo illauni, eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge. Makkalimommo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Iya ko makkalimommo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa pole koi timukku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iya ko mabbissa sia kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura ita. Iyana riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo batal jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, wajju mata, engka tu masa sessa, iya pernah pura pulung, ya, anu tu, lebih mata, oh, deh. Mana engka? Tapahami? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji Puang iya limakku lima, tarimai kita catatan amalku mate ku surga. Kan makkiro. Illau. Ko ibaca ni majjulu mata kitu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, ko billauna, iya mana tu pikirangngi ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyana tu ampai makkeda tu jenne'e, de nabbissa, mappepaccing. Tapahami? Alhamdulillah. Sigatona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajabbu ko sijangi, nama peddi bagiku sijangi. Iya. Kemudian, ya ko degaga tulle male caramaku mappamula pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo walengngi. Nomoro siddi, ya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ko Puang Allah Ta'ala lino lettu sulumonnu. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, ya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, Pu Imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia rokok. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna tai monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja, cakkaruddu ni tu kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak matellu. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselleng ta yang kemasinga, na tuli de waja, padahal maka mau gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Tapi dia tuh gaga, dia gaga, dia gaga. Dia gaga melo mengaku. Iya. Jadi sisala metto tu Pak Lurah tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi melo i manre na degaga. Iya ko tau perri engka motoro na melo i mangoto. Aja tu makai ga maki boso kataran kurang mampu. Iya, tau perri ni, tania tau kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motorona. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu tania tau kasi-asi. Madarekeng. Iya. Maderri tu engka tau makkeda na kamuji, gaga na yang maji na katarima bantuan. Tania metto tau kasi-asi, tau perri. Bettuanna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuanna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, depa nulle kali tau kasi-asi. Nasaba 50% waramparanna tau kasi-asi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Sama kiro. Iko tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi engka dina 1 miliar, siaga nabbere napodi 50%, 500 pa juta. Nama-nama ini kan? Iyanatu nakkeda Nabitta, iyatu tau kasi-asi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde'mi lita nabbere, tapi matanre nilainna. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko idi tau sogie, ko engka dita 1 miliar, na 10 sebbu dina tau kasi-asi, nassumbangeng 5 sebbu, iya ko meki kalai, 600 juta tassumbangeng, nappa wedding takala. Engka ga tau sogi mulle molai, iya. Marenna. Lepeddisi. Asal 500 hati, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, ni siaga persen, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyanatu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Bettuanganna, he, ko kasi-asi ko, assidakka memenno, nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tatajengi aleta sogi, apa mega nilainna tu. Makalawa tau nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5 sebbu mabbereng aga naji nasa tau e taro mabbereng maneng. Oh, 100%. Tenu le tau sogi kale tu mapedisi ko iya tu minakala. 3 miliar dina ko rekening passu maneng itu 3 miliar massumbangeng nappa wedding pada tau kasi-asi. Tenu le. Iyanatu nakkeda tau panrita, akkuragai memenni massidakkai ri wettu kasi-asimmu, nasaba iya ko sogi do de namulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tatajengi aleta makkeda engka pau nappa ka melo sukkuru ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, sukkuru ni. Apa namo de ga oto kutu mato, ada mo de ga motor kutu mato. Jadi ko dena to manre to minum to mate na. Jadi aja tatajengi engka oto tamasa engka oto tanapa miki sukkuru. Iya tanre na tainu na sukkuru ni. Nasaba tuoni tu. Namale ga tau sogi pa mappuro to, namadatu to, na cia tama, anre ko battana lai sonti mi pole banre ni patama. Mega gangkanna, na mega gangkanna jam tangan Rolex ko to na kanna sero, mega gangkanna. Mega gangkanna. Namo 500 juta jam tangan ko na kanna ko sero, de mulle mitai. Ko lima ko ni, mega gangkanna. Nama ikan? Mega gangkanna. Saya itu sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Ini dikte, aleta tu. Padahal ko engka tau maja, ini na tu maja tu. Salah itu. Nama kali Puang Allah, ada ko maja, itu akan jako. Masa dia maccuri tau maja? Berarti ya kehidupan itu dikte ki. Na Puang Allah Ta'ala suruh kita kanja. Ko dia ko maja itu aja mau berubah iko. Tuli nasaba perintah na Puang Allah Ta'ala minta aja namu itu ya, jadi masalah. Iyanatu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala idece tau mappejae lokko riko. Iya nengka tau maseke abessako. Iya, yopo idi ko engka tau maseke tau makanya caka perang, perang tau. Siseng moto aja la yolo, maseke memang ni. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng ni asenna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena to mabessa to tapasiwala ni asenna. Pada-padami, tapi iya ko maseke tena to mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppa. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya tallue de ta antari. Ini makkunraie jaga syahwat, tajagai tasampongi sirina keluargata, tajagai atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte kega pintu suruga meto lattama. Untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanata lao ko lakkaitta, namo de namelo takabbi tuli, de toga kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai mata sekke, makkabbi ni lakkainna. Awe. Aja ke masekke. Magai, nappasang guruku, saya mursyid kami di tarekat. Aga naseng, iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasangngi lao ko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui akku dalle'na ku Puang Allah Ta'ala. Padisengngi. Karena aku ya. Ya. Matanya, Bu. Tanya toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine atau tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tututungan. Sebaliknya, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya, bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna, ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa dipakai. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya, kalau massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya pita tu, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi, nasaba ipabbarakka ni mettu karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napala yolo menre Makka, nappa ale suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa iya ko pole di Makka bainena, menre to di Makka lakkai. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, titai, iya tu najamai de gaga mappassu. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka Puang Allah Ta'ala, tedding. Iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doang. Makanya pura nak millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkaiku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na de mopa, iya millau doang ini tambai. Jadi jangan kabai ini millau doang, na de tarima paddoangan na tambai ni. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi aja ta protes. Jadi kuncina upodang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na ilappai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Jumat di pertama setiap bulan, akkibuangi wae pella ko subuh, takkibuangi wae pella. Ada mengikuti arah tawang. Pacenne, pacenne lao, lao abiung. Jadi lipate. Patawapa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangi ro paggaru. Pajaki macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Jenang kalakai pappella-pella, itu tapake. Pake itu, Pak. Itu pasti tenang hatinya. Aduh, itu dalam awal. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi nu mangilakkai ta, mesti engka tinung, paling makanja patellu taggo, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Makanya ketellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apa lagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak udah komeki salama, campuri kopi tepung subuh Jumat. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncina, makkedaka nak pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, nawedding makkunrai tamaranang. Jaga semua kehidupan kita. Pamega makkunrai makkukua malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook. Coba ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambar lope-lope pecah. Angkani dudai makkomentar jawana, sabar say. Ini dia makkasolang. Tanya jagai lakkai tabu, ita gare aroane cedde lakkai, dinu makkunroi walo. Cedde itu aroane jajo ko lino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkai ta. Tapi biasa ulawa mi nino tau sandala, ya makkupa namo lakkai nino tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai mati to, janda, bahaya lakkai. Tapi tuli goyak-goyak, aku pengen. Oh, bahaya. Error otak ngalakkai tapi ya. Jangan lalu. Ya, pada memang. Makanya kau ke masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. Mega penjelasannya. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaita, aja ti lao doang, assempajangi okkopi sempajangi lao doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pi nappai lapor. Ya ko maccanring lakkaita ko Sattui, millau doangi esso Sattu, millau doangi esso Aha, millau doangi esso Araba, botting lakkaita. Depa ni lapor, Pak Kamisi pi ni lapor. Tapahami? Sempajang sunna. Kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, baca kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Tapi ako meki lo muya daleta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat, 11 kali maghrib dengan subuh. Atau, ko de ero tapake, ya ko mela matanna soe, tabaca wallail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tau pada wae bosi, de nengka napettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Bhabinkamtibmas hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji maccarama. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2, kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka. Iya tu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid, iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud, nasaba bedana maulid sibawa maulud, iya ko maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iya ko maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisala. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Ah, iyo pu idi ko kampotta iya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Naseni terlambat. Ah, makanya itu idi Ogie makkedami mammaulu, makanya nalai tellung puleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. Ah, 12 Rabiul Awal pada hari Senin, makkedai tahun gajah. Tapi sitongenna Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyana tu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso ajajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa pada nappuasanna esso ajajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Iya ko Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa napuasa. Nasaba okkoro Nabitta napuasangi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tapuasangi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iyana engka tau mappuasangi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tapuasa, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta napuasang esso jajiangenna. Nah, makkiro. Yang kedua, Aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e. Degaga. Itu takdir. Ya, ko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Ipake guna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iya ko HP ipake mangaji, ipake mangkalinga ceramah, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib, narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya hukum itu fungsinna. Tapi ya ko ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP na lai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi ya ko napake Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi ya ko ipake mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi ya ko ipake buka puasa, ipake berbuka puasa, sunnah. Tapi ya ko ipake minum minuman keras, haram. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, pada maulid e. Iya ko mangkalingaki ceramah, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Kamakiro. Yang kedua, iya ko mallagaini te anre, ah, itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Tiga maulid yang haram. Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid e nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de na maulu gara-gara iyaro makkeda haram maulid e. Tapi de to na hadere okkoe. Degaga. Pa de na lao mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de na maulu, mammula di makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu matosanna. Lemmi bahasana. Nah, iya. Kan makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau 10 baca la ilaha illallah. Tegere. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tegere. Tenna malasa uluki e. Nah, semua di mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan, sipulung itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda, manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah tuh. Ah, ini penting sampaikan ni. Jadi aja namagampang mappasalah. Terus nasengna teman-teman, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Ya ko kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Ya ko kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, ah, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Ah, kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, ya ko meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki oko ahli fikih. Tapi ya ko meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okoki ulama pahakeka e makkutana. Pada miko to malasa, iya ko jantungnge malasa, aja talokko dokter kulie, de nulle runtu itu. Ah, nasaba iya ko khusyuk berkaitan kalbu, iya ko sah atau tidak lahiriah asenna. Na mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utatongengi maringerrang, salah iya tu. Nasaba engka yaseng sara assa. Iya ko engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkada batali sempajanna. Ko de nakedo timunna. Tatu tau massempajang, Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula, engka lalo makkapajang. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iya ko to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lila nasaba leppaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellu pa. Iyaro sempajangnge makkuaparo. Jadi iya ko engka tau massempajang na de nakedo timunna, makkeda to pandita pappikie, batali sempajanna. Gitu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Bettewe massempajang, apa tamatosiki naraka, sewwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-saui doccilittami natimu temmangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Ah, iya ko malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya tu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engkani yase. Makaceppa. Iya tu bere sellengnge, iya ko mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, tala yolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, napaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu to massamappu imang, kalalo nedda, nappa makkeda pu imang salam tapi. De penaloki ri pu imang nasalaini onronna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake sali sapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapa pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal salatnya. Karena yang di bawah dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya itu sali sapanna makkunrai matempele okko yolo sadanna supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampani pita tetap batal sempajanna. Nasaba makkunrai uluanna aurat. Kapa pitai tabbukka auratna berarti batal sempajanna. De to nawedding nasujuki sali sapanna. Iya ko nasujuki sali sapanna, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal tu sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang tidak tahu. Tapi ini sama namokko, nah, ya. Ini sesa. Oh, iya. Oh, mukena. Sali sapa? Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna la yolo, nappa sujud ke sena mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta agannai peringati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nuru Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nurun Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro yasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna Nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna Nabitta, mabbettu bulue, marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena Nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai Nabitta ko jokkai tuli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkammai makkeda onro bawang tania. Iyatu Nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iya ko mucemmeka matu, alako wae okko sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena sumur Gars siala nappa icemmeangeng Nabitta nasaba wasiatna memetto Nabitta. Niga tau cemmei Nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iya ko tapala yasenna iya tu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala yasenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ini aja no podang yasenna. Supaya engka takkuragai. Pak, itu poda siki yasenna magampang lah de teruntuk. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona Nabitta itu lari menre, de nalari no tanah. Itu lari menre mi lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna Nabitta karena nurnya di situ diteteskan. Jadi, de tu napada ko bola sibawa ko masigi ko musalla ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de. Nasaba sitembus langsung nurna Nabitta. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengi lettu leppangi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle tallo umrah atau lo Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokko ro Sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air Sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasangangi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota, natariwi, nacampuru air Sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na Nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air Sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Maraji-raji miala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz, nappa laba. Itu agak lama prosesnya. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nuru Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang. Nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, sujud, tudang, okina Ahmad. Kan begitu. Alifu, ha, mim, dal. Begitu. Jadi kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, ya ko roko simbol huruf ha, ya ko sujud simbol huruf mim, ya ko tudangi simbol huruf dal. Makajani Ahmad. Nah. Turunala dasar. Maka dia tu sempajangnge Ahmad. Ya, bisa. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan pole ko empat unsur. Nomoro siddi pole ko apie, yang kedua pole ko angingnge, yang ketiga pole ko wae, yang keempat pole ko tanae. Iya sipa'na apie kan tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiasa tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah waliullah. Syukuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilaka ki ko de nangka tau siarai gurutta. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela poloko. Makkedaki mate. Ulama waliullah itu tidak mati di sisi Allah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah, itu hidup. Ya, kita sakamai makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siwe siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta, nasuroka mappagguru. Siddi bapasenna. Ya, ko meko mappaggurungi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat, dia buka di malam hari, Tengnga benni namoto bukkai kitta'na nasaba de isseng baca pa kitta gondolo. Makkeda bammi gurutta, "Bawani, naseng pekkoni caraku mappagguruangngi punna de wisseng baca, nasaba bawa moi." Nabawa iyamiro nappasengeng, iyako lettu ko matu koro, setiap melo ko mappengajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubuka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabuka kitta'e, engka toni gurutta tudang okki olona. Alena jellokangngi makkeda akko maknana. Nappa napoda kada seko ni ro jolo, tutu'ni. Iyanaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni pagguru. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Ya, napura mappabotting, hari kedua harus ziarah kubur dulu. Iyo pu idi lao massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tu mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doang iyaro wallie, poro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "Eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lao kiburue nagorai tau mate naseng, "Oh, Ndo Upe, engka nappo muhe." Itai. Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusana iya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki burukna. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, ko pura illau doangengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi ya. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Illauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi ya. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi mello ko tomatewe tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makkuaga? Iya, okko pi uleng Sa'bang nappa makai ke botting. Gapaga. Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ga, tapi magi nako Sa'ban. Engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda nigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae putih, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit, besok tanai gurutta, makkedaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkeda gurutta, hena, iya tu ko ramalangi, jin itu sudah diikat, setan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau muberhubungan, sipaccingakko tu. Nah, iya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji wali tu. Koniro. Tapi laba ni di. Maliweng ni. Ndak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapprotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makkoro macara mangi, na melo massempajang te, sempajang moko. Itu gitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko pejje cedde. Pura mabbissa lima, atau dokani pajjallo ko pejje, ko engka pejje halusu ko pejje halusu e, nappa to manre pejje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pejje cedde nappa minung. Magai, iya ko engka tau mamalkangi tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makaleleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Iyatu pabburana arak itu. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan ini, mau 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De' namatanreng ongkoso'na pajje, ya telli si buku salama ni. Namega ada ongkoso'na. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iyatu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi lawi, "Eh, Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De' mulle Ibrahim." Nasadde, "Iya ku idi Puang makkelori, Puang kelori pasti wedding." Makkeda Puang Allah Taala napodangi malaika, "Tama ko malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tamai malaika, nalengngi Nabi Ibrahim. Nappai suro maddemperengngi lokko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Ya. Itu pajjewe, jadi de' tu ga makapo tu ga tau pa. De' nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Maka sempollina. Maka sempo. Iya, telli 10 sabbu de' na tapurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Khalifah Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantung, na ini tu pajjewe. Napau metto makkeda de' mucincing jantukku mate, salamang kamu papajje. Itu tu batin, tu barakana gurutta. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itu yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham. Ternyata iya tu madue, iya namakanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mininung, itu berhenti tu. Makanya itu daya, de' nabalu ni cani, nako 5 taung ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya nabaruba na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengngo. Memang, tapi itu obat. Iya namaresapi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyanatu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran, padahal cani isena. Makkeda pekko carana, na langsung tadde takko eko pura naseppungi ero pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Yupi dia nagenna nasi tau makkeda majani kapang. Ya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sengaja nataro caninna, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Nah, yupi tidi cani baru mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yarega tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu. Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai? Pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku bere sellengi pakai kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu dibaca toh. Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namona sipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan ini supaya tapahangi. Iya tu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Ah, seimbangkan itu, Pak. Aja na tuli salawa ibaca. Karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkeda bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat iya tu. Kayoloi, kirimkan salam dan salawat. Pala yoloi jo bere sellengnge. Jadi iya ko meki pahadere i Nabitta bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, begini. "Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Iya ko iya tu ibaca, tellolongeng appalang umrah sibawa haji akaciceng. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," itu appalanna pada ko to sioloang Nabitta. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Kenro ko monro ri wettumu bacana attahiyatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina." Jadi iyatu tahiyyae, Pak, itu luar biasa. Gitu. Cuma mega ni tena baca matang, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, mappasiterru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, "Assalamu alaika Yasin, assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gai tabaca iyaro, ko meki hadere, ko hadere i Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka. Iyanatu ampai ko to mema tinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu aga napodanga, "Enak, upasekko, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na demopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilakai." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu Pak Kiai." Naseng magi daku na dena iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli, aja mutajengngi narekko de nengka molli. Pada ko Pak Bupati, aja tatajengngi engka hadir ko de tundangi. Jaji olli Nabitta ko meko matinro, ko meko mannippi siruntu. Naiya Nabitta tu nangkalinga langsung ko molli. Jadi setiap melo ko matinro ajjenne ko sempurna, nappa ko liu, nappa mubaca paddoangengnge, kiringangi bere selleng Nabitta, nappa mukiringang salawa, nappa mupodang, "Ya Rasulullah, datanglah engkau." Surona Puang Allah Ta'ala, macinna ladde'ka siruntu idi ya Rasulullah. Namo cicemmi tappa ko siruntu muki ya Rasulullah. Minta, pasti Nabi akan datang. Nasaba mundang memangngi. Iyami ko de nengka mundangi Nabitta, aja mutajengngi. Namu iya mitala genna toni, Pak. Apa engka narampe Nabitta, siapa yang pernah bermimpi ketemu saya di dunia walau hanya sekali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak. Ini penting saya sampaikan. Ini ilmu, Pak, sebenarnya berat tapi ringan. Apa idi meni bahasakan ko meki matinro. Bere salangi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, ya, ko engka tau terdesak betul, dipakai ya. Ko engka gaga makkeda de nulle menghindar, de na gaga wedding yonroi lesse, terdesak ni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, nah, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni, langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Apa lagi? De ulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tanya Allahumma salli langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu. Itu disebut salawat istighosah. Depa ni apalah? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang, "Ulang dulu ceramah yang di sana," itu saya ndak tahu. Saya ndak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya ndak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Saya itu cuma tawakal aja, Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang ya ini rupa letukan. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung ini. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian, saya lanjutkan ya, kalau dia apply sabar lagi. Makanya, ko pura tabbere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawat. Apa itu salawat, syafaat. Tapi iya tu salawat kan dua jalurna. Itu jalur begini. Iya ro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaika penrei lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai makkoro, malaikat dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kaciceng 10 rewa. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaika'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iyako makkedai malaika'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaika'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iyaddampengengngi dosa. Makkiro. Jadi, apa itu malaika'e tuli natajeng memang totu. Natajengngi massidekka nillau doangengngi. Kaya mero tugasna malaika'e ro. Ina tu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-balutta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengngi mula balu irakko otai ni assilekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iya lapangellie, ilegga iyo korna moli massebbu mi nassidekkang. Ititip ko Puang Allah Ta'ala, makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa pappasalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidakangngi. Iyo kui dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nakko ko di. Karena ndak paham, Pak. Iyatu ampai Nabi Ibrahim, de nanre anrewe ko ipalennekeng ko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang, maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro, tapi nabuktika Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari 40 malam de natattunu. Padahal tamo ko apie, magai, sipa'nami apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sekka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangattamu de nanre bola. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro warang-parangnge roppo to, sekka'na tu roppo. Apa iya ko massui maka de mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sakka palla satu. Magi nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tabani. Aja je tamabela, mana dasar, engka ka pappelo okko. Maega. Iya ko mappelo ita natunu mana ka pelona. De. Kena melo nadapi timunna, nabenni. Apa nanre api timunna ko natunu manengi. Warang paratta aja tanre manengi. Ya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahami. Itu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe na ti okko limae abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunuko. Engka ga pappelo natunu latu puntunna, natunu timunna tu. Itu bicara zakat. Salah anre. Sininna engka maneng tu sekke'na, balewe bukunna, sininna engka maneng. Kemudian, ite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaseleng. Tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makuraga. Magai, Puang Allah Ta'ala jallokangi lala tauwe. Itani gare. Sarang burung wale. Engka ga pa wale okko mai? Maega. Iyaro wale e de nengka nakkibua bola, tapi maballo bolana. 500 juta ongkosokna ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Magai ka bolana. Na de nengka nabbangung bola wale e. Magai, nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahanni? Tapi itani gare burung gerejae we. Engka tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulami matae ko engka tama, pasti atu maccari-paripa. Tapi ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tama ni selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah iya tu tau madeceng. Namakiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iya ko nassidekkangngi namo 1 mi juta nabagiangngi tau kasi-asi ko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabbereng. Coba. Iyanatu ampai iya ko meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iya ko meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa 3 ngesso massidakka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bolata, kanja paiyanu pada 5 taungngi lopero. Itu. Inatu nakkeda gurutta, iya ko meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawang. Tadde tu. Apa iya tu tau mabessai poji mana, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke caca toi. Asa sekke pe anu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikan. Makanya iya ko meki angga tau deceng mabessaki. Iyana tu ampai caleg e magala mabbage-bage. Itu ga caleg okko e. De'na marigaga. Jadi caleg e ko Jumai loki sappa tau kasiasi pitu, hadde sero. Loki sappa tau kasiasi pitu ko Jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyana tu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, metta di purana botting na dena memiliki keturunan, sure sappa tau kasiasi pitu ko Jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo caleg, iya mi nasala ko tabawangi golla kasi, tabawangi werre, nappaki makkeda engke nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidakka siba passogo. Iya ko yalengngi nappa isuro patoddo, atau ipodangngi makkeda ide walekko ko dena iya mutoddo, iko mutoddo walekko. Itu passogo. Iya mi ko makkeda engka passidakkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja na tapaccoi gambarata na nita mokki. Aganna ko iya tu to kasiasi pitu tarennuang attodoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro na ibukkareng atinna tauwe na wedding idi na coblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitu na de tenre. Tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan. Nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. I penting sampaikan ini di caleg. Pak mega tu caleg massogo. Tapi dena madosa. Iya, de tu, de. Kong ke passogo, caleg massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. Dena madosa itu. Talai de to madosa. Iya, de to madosa. Tau sogo massogo, dena madosa. De kong ustaz makkeda madosa ide. De madosa, makkedami haddese ar-rasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau masogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nasempajang sunna toba selesai. Tapi iya ko makkedai naraka, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. De namapaccing anu harangnge tamako watakkalemu ko de nako api naraka curu. Iyanatu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa, padi ko sempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak. Pada miko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takrempiang de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi. Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana ki lalenna suruga. Pasti tu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, deni natama. Iya, kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iya ko tama ko engka monroi. Iya ko de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro. Iya tosi ko passempajang de nengka nassumbang, tama tapi de nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, asidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangun potensinna supaya magampangi tama suruga. Gampangi engka onrotta. Amakkiro. Engka apa tu tau mata keddi. Nangka si panitia naseng kasihan. De mangingi. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga mengaku. Kemudian iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokko Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya nabilengngi de gaga, tegere. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Sekka wajib, passidekka sunnah. Haji wajib, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnah e, iyanaro matu lari lokko syafaat e. Iya wajib e, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na dua mi te natama suruga, iya ko tania pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabitta mi yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alena mi mappunnai sandarang ibadah. Iya ko Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji disuruhangi, de disuruh umrah. Tapi Nabitta nilaui, nasaba ukkuro appalanna matanre Puang, iya ko haji mi banna lao, cijang itu sitaung. Namaponco mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna koro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. Iyana pada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta mato milaui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco. Nasaba iya ko madosa, iya itu nametta muparessa. Iya. Tapi iya ko 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de napaja minung. Tapi iya ko paboto i 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napaggenna Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nilai Nabitta, iya ko dosa, ciddina, aja mupappada-pada amala'e. Iya ko dosa ciddina, iya topa Puang tauki, narekko de natoba. Ah, makkitu. Jaji ampai makkeda, macilaka tongengngi ko de tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo, de tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodani ko engka tau boto, pappisaui na toba ko, assempajang mokko. Insyaallah, selamat ko. Makkeda magi na kemudian selamat na tuli boto moko ti. Na makanja hitunganna, iya ko massempajang ko cicca 10, iya ko boto ko cicca ciddini. Nasaro mopo tu serae. Mereka juga. Tamakkero, namakkedani nigi-nigi matanai dosana naiya decenna, macilakai. Iya ko matanai decenna naiya jana, salama'i. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosako. Berarti engka mopa tu bonus maserae ko timbang. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa neraka ko makkedani, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makkokkoe cedde, neraka. Wih, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Puanna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai itu. Talellung iyaro syafaatna Nabitta, tapegai salawat talokko Nabitta. Pegai salawat. Nasaba iyatu salawat e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iya ko makkedai matu Puang Allah Ta'ala, de wissengngi Muhammad, makkedai Nabitta, ummakku Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko ummakmu Muhammad, patama suruga dengan syafaat. Iyanatu ampai ko paddoangenna bangnge, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Itu barakatnya. Iya ko de mopa tulle iya ko makkunru tongeng. Kada wae, de apa ji tu sempat masalawat ji ustaz, maka reppa. Namo aja itu mak bisa penni kita salawat ji gitu. Cuma iya tu salawat dua. Engka salawat lokko nurna Nabitta, engka to salawat lokko ale malebbina Nabitta. Iya ko salawat lokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Nur Muhammad, makkeda idi salawat Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde, mahalul qiyam, iya tibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Magi na de tu makkeda, "Allahumma salli." Iyaro sallallahu fi'il madi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta ni salawat memang. Apa iyoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, napa makkeda wa kitabun mubin. Timunri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nuru Muhammad. Iyanaro ipancaji lagi olo. Iyanatu tu binasappa te, aga nu Nuru Muhammad, itu semua bicara. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna taccori, insya Allah. Kemana pammase talolong. Taccori, kenroki carana matinro Nabitta, silakan. Carana manre Nabitta, silakan. Carana Nabitta cemme, silakan. Namo jokka-jokkana Nabitta, tu Nabitta ko jokkai cukup pada tau no e polo ko bulu e. Cukup itu ko dena lengga mappa ko jokka. Apa tu tau ko jokka namo seppingi ni tau tu. Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, Pak. Maka tasila-sila, samanna lena punna kampung. Aja. Na cecce Puang Allah Ta'ala tau maborro. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ite na dega cawi sempajanna. Tapi magi dipatama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu suruga tau borro itu de nang. Iyana tu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tettakko mabela pole suruga. Madosa ko tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri, nasaba ega pasalaku kasi ko taddampengi nyatamu. Napoji Puang Allah Ta'ala tau maketu. Apa engka metto je biasa dosa langganan. Iya, purani natobakeng najamasi. Udah, masuk, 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 masuk. Senna baja, mana nasi tu? Ah, masuk, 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 masuk. Dosa langganan senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampe makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De naciteng mi tobat. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, pake sempajang teppettu. Ke biasa sempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang massara. Jadi kenro-kenroki lao tettaki menuju ke sholat. Iya ko mate okko pallawangengnge namateiki menuju sempajang. Maka apa tu ega tau iya napura mabbere selleng leppe'ni. Nasiagami menne massempajang ko, nalimami atu menne, usu'na 3 menne, maggosip sitengnga jang, bangkerro ko tu. Nama-nama ini kan. Iyanaro nengka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole ko mati Nabitta. Penjelasanna engka ko kitta'na Imam Al-Ghazali. Makkeda Nabitta, ummakku na umma paling maupe, nasaba nasalai decengnge manujui deceng. Iyanaro nasuroki, iyako leppa iyako pasisumpuni sija. Jadi iyako mate ko pallawangenna, namateiko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Iyanaro riaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okki katabbere. Iyako niat melo massempajang, okki sujud paccappurengnge atau okki bere sellengnge taro. Tapahami? Iya ko de tapahami ro bila datu. Na 5 mi atu menne ki massempajangngi, namu iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Taru sandala aku sandala baru aku alhamdulillah. Mettemu baru tu perut yo, nah, ko de apa malik yo kita benci kalau baru perut we. Mana kan tau massempajang makoni ngerang mana? Padahal massempajang iya. Ah, dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuangenna, na 5 mi tu menne, iya ko itanda iya tu, paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iya ko iya ni ro melo mupake mangolo cedde ladde mi tu. Makanya aja mupaleppai, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda, iya musujud paccappureng, attokangngi ati untuk massempajang pada berikutnya. Iyanatu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namo ko kita si e mate, na mate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrita, engka to konro tinrona mate, tapi mate sahid, karena iyatu napake. Tapahami? Ya ko demo pa tapahami makkunru toni. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Tega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingi ipake, tapi aga mabbissa ipake mappepaccingi. Iyanatu ampai ko ibissai mai to mabbismillah, iya ko to makkalimommo ilauni, eh Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge. Makkalimommo siki, tapassalamai timukku aja na berekkadani masalah. Iya ko makkalimommo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosa pole koi timukku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancaji matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iya ko mabbissa sia kedua, tapancaji matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancaji iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura ita. Iyanaro riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo batal jenneta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, wajulu mata, betul masa sesak lagi pura-pura pulung, ya, anu, aku lebih di mata, oh, deh. Mana engka? Tapahami? Itu ampai ko to majjenne, pakanjaki. Ibissai lima tauwe, tapancaji pong lima ku lima, tarima kita catatan amalku mate ku semua. Kan makkiro. Lau. Ko ribaca ni majjulu mata itu, nawaitu wudu'a. Pura iyaro, pemilona, iya mana tu pikirangnge ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyana tu ampe makkeda tu jenne'e, de nabbissa, mappepaccing. Tapahani? Alhamdulillah. Siga tona mabbicara. Pas. Iya. Na dewi tajabu ko sijangi, nama pan dibagi ku sijangi. Iya. Kemudian, iya ko degaga tulle mala cara matu mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo walengngi. Nomoro siddi, iya mana tingerang? Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang ko Puang Allah Ta'ala lino lettu saliweng. Itu kuncinya. Isemmo, yassir wala tuassir. Aja tasussai. Jadi, iya ko meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, ku imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia roko. Makkiro, mabbaca lagu-lagu, mapeddi lutuna te monri. Ustaz, aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja, cakkaruddu nita tulang kamu pakkagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaahmu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak materru. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselleng te engka massinga, na tuli de ribaja, padahal maka mau gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Ada jatuh gaga, ada gaga, ada gaga. Tega melo mengaku. Iya. Jadi sisala metto tu Pak Lurah tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau kasi-asi melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri engka motoro'na melo i mangoto. Aja tu makai ga makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya, tau perri ni, tania tau kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang la tarima BLT, tau perri maneng itu tania tau kasi-asi. Madarekeng. Iya. Madari itu engka tau makkeda na kamuji gaga na yang maji na katarima bantuan. Tania metto tau kasi-asi tau perri. Bettuanna indo dareke. Tapi upasengi, assumbangi ri wettu macipita, bettuanna sebelum sogiki, assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tau. Kada magai, ya ko engka tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Nappa engka tau sogi, 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, depa nulle kali tau kasi-asi. Nasaba 50% waramparanna tau kasi-asi nassumbangeng, ko 5 sebbu nabbere ko 10 sebbu dina. Sama kiro. Iko tau kasi-asi tadina 10 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbere. Tapi engka tau sogi engka dina 1 miliar, siaga nabbere nappo di 50%, 500 pa juta. Nama namanya ini kan? Iya natu nakkeda Nabitta, iya tu tau kasi-asi manyameng. Ko maddekeng agama, nasaba cedde mi lita nabbere, tapi matanre nilainna. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jadi, iya ko idi tau sogi e, ko engka dita 1 miliar, na 10 sebbu dina tau kasi-asi, nassumbangeng 5 sebbu, iya ko meki kalai, 600 juta tassumbangeng, nappa wedding takala. Engka ga tau sogi mulle mola iye. Marenna. Mapeddisi. Asal 500 hati, na 5 sebbu mi, cocok mi, 5 sebbu memang, Pak, 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, ni siaga persen, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyana tu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Bettuanganna, he, ko kasi-asi ko, assidakka memang no, nasaba mage, matanre ji tu nilainna. Iya aja tataja ni, aleta sogi apa mega nilainna tu. Makalawa tau nasowe 10 mi sebbu diku kasi. Iya ko 5 sebbu mabbereng aga naji nasa tau e taro mabbereng maneng. Oh, 100%. Tenu le to sogi kali tu mapeddi isi ko ya tu minakala. 3 miliar dina ko rekening passumana itu 3 miliar massumbang minappa wedding pada to kasi-asi. Tenu le. Iyana tu nakkeda tau panrita, akkuragai memang ni massidakkai ri wettu kasi-asimmu, nasaba iya ko sogi do dena mulle tengnga iya tu pura moro. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tatajeng aleta makkeda engka pau nappa ka melo sukkuru ai aja. Yang penting tulle ni manre ni, minum ni, sukkuru ni. Apa namo de ga oto tutu mato? Ada mo de ga motor tutu mato? Jadi ko dena to manre to, to minum to mate na. Jadi aja tatajeng yang kau to tamasa engka pau to tanapa miki sukkuru. Iya tanre na tayu na sukkuru ni. Nasaba tuoni tu. Namamega tau sogi, Pak, mappulo to, namadatu to, na cia tama, anre ko wettanna lai sonti mi pole banre ni patama. Degaga gangkanna, na degaga gangkanna jam tangan Rolex, ko to nakenna stroke, gaga gangkanna. Degaga. Namo 500 juta jam tangan ko nakenna ko stroke, de mulle mitai. Ko lima ko ni, degaga. Namai kan? Degaga, Pak. Saya itu sangat mudah sekali. Kehidupan ini, Pak, ini dikte aleta tu. Padahal ko engka tau maja, oke, ini atau maja tu. Salah itu. Namakkeda Puang Allah Taala, ko maja, itu akan jako. Masa de maccuri tau maja? Berarti ya kehidupan itu dikte ki. Na Puang Allah Taala suruh ki kada kanja. Ko dini ko maja itu, aja mubarubai ko. Tuli nasaba perintah na Puang Allah Taala minta. Aja namu itu ya, jadi masalah. Iyanatu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga, masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinro te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao ko riko. Iyana engka tau maseke abessako. Iya, yopo idi ko engka tau maseke tau makanya cakap perang, perang tau. Siselle moto aja la yolo, maseke memang ni. Apa iya ko mabessa tena to mabessa, mappasiwala deceng ni asenna. Tapi iya ko maseke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna. Dena biasa insan. De tulle makkibua deceng ko mabessa tena mabessa to tapasiwala ni asenna. Pada-padami, tapi iya ko maseke tena mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua deceng iya mappasiwala deceng. Nah. Kemudian yang ketiga, wajaranni inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Dari bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tulle mo. Oh, de metto ta antari na topi. Apa iya tu ya talue de ta antari. Ini makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi mani pitte, kega pintu suruga meto lattama. Untuk perempuan. Magampang, Bu. Pakanjaki ba pelayanata lao ko lakkaitta, namo de namelo takabbi, de to ga kebutuhan saya. Iya. Apa tu makkunrai mata sekke, makkabbi ni lakkainna, awe. Aja ke masekke. Magai, nappasang gurukku, saya mursyid kami di tarekat. Aga naseng? Iya ko melo ko malomo dalle'mu na, appasangngi lao ko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomui akko dalle'na ko Puang Allah Taala. Padisengngi itu. Karena aku ya. Ya. Matanya, Bu. Tanya tawana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine atau tidak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tututungan. Sebaliknya, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya bahkan menjadikan ratu, titai, tette nalomuiang karirna, ilomuiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit, itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa dipakai. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di samping. Dan itu kunci. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogi e na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataro ko bolana, kada onro ko tu. Iya, kalau massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya pita tu, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magi nasaba ipabbarakka ni mettu karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napalai yolo menre Makka, nappa le suku lain itu tidak. Magi na bainena, karena dia memuliakan istri. Maka dia ko haji ni baineku, sukku ni pakkalinoku. Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa ya ko pole di Makka bainena, menre to di Makka lakkai. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, pitai, iya tu najamai de gaga mappassu. Pasti. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nah, cabui barakka Puang Allah Ta'ala tedding. Iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suami. Itu ampai makkunrai suruh millau doang. Makanya pura nak millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkumopi jamanna lakkaikku, berarti doanya mau ditambah. Ya ko tatambai doata na de mopa, iya millau doang ini tambai. Jadi engka baine millau doang na de tarima paddoangenna, tambaiwi. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Tapi kita protes. Jadi kunci no podang. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na lakkai. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Jumat pertama setiap bulan, akkibuangi wae pella ko subuh, takkibuangi wae pella. Ada mengikuti arah tawaf. Pacenne, pacenne lao, lao abiung. Jadi lepas. Atau apa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko pura tagaru, tapatennangi ro paggarue. Pajaki macenne wae, tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu, suami tidak emosian. Dia nangka lakkai pappel-pellang, itu tapake. Pake itu, Pak. Itu pasti tenang hatinya. Ada mengikuti arah tawaf. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapi nungangi lakkaita. Mesti engka tinung, paling makanja patellu taggo, inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Makanya katellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan Anda. Apalagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak udah komeki salama, campuri kopi tepung subuh Jumat. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncinya, makkedaka nak pakanjaki pelayanatta. Nasaba okko mitu monro, nawedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pamega makkunrai makkukua malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook. Codo ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nappa natari gambara lope-lope pecah. Angkani dudai makkomentar jawana, "Sabar, say." Ini dia makkasolang. Tadi jagai lakkaita, Bu. Ita gare aroane cedde lakkai, nu makkunroi bang. Cedde itu aroane jajo ko lino. Nasaba Nabitta itu millau, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya terjadi lakkaita. Tapi biasa ulawa mi nino tau sandala, ya makkupa namo lakkai nino tau. Iya, mega pangalakkai. Apalagi lu makkunrai mati to, janda, bahaya lagi. Tapi tuli goyak-goyak, aku tanya. Oh, bahaya. Error otak nalakkaita tu ya. Jangan lalu. Ya, pada memang. Makanya kau ke masalah jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok. Mega penjelasannya. Alaki wae genne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuh lakkaita, aja tillau doang, assempajangi okkopi sempajangi millau doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pinappai lapor. Ya ko maccanring lakkaita ko Sattui, millau doang ya so Sattu, millau doang ya so Aha, millau doang ya so Araba, botting lakkaita. Depa ni lapor, Pak Kamisi ni lapor. Tapahami? Sempajang sunna. Kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoang, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," baca kepitu ko mangaribi, kepitu ko subuh.